เอามาครับเพื่อนๆสวัสดีนะครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ก็มาที่ลูตันทาวน์นะครับเปิดบ้านลูตันทาวน์นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนซิตี้สวัสดีนะครับเพื่อนๆสวัสดีครั้งหนึ่งนะเพื่อนๆเพื่อนๆมาเรามาดูบอลไปด้วยกันนะเพื่อนพี่เราไม่มีอะไรทำนะก่อนไปเริ่มนะครับฝากขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับเป็นยูสกอร์365นะครับอ้าวชิบหายแล้วไงเพื่อนๆอ้าวนำแล้วเพื่อนๆเฮ้ยนำแล้วเหรอซิตี้อ่ะผมก็เชียร์ซิตี้เหมือนกันนะเพื่อนๆเฮ้ยแต่งงมากเลยอ่ะเอ้ยแล้วเพื่อนนำเฉยเลยครับซิตี้แฟนผมบางคนเขาได้หายสาบสูญไปแล้ว ใช่เขาบอกเขามานะแต่เขาดูอยู่นะแต่เขาไม่ค่อยเม้นเขาบอกพี่ประพลนะวันนั้นเขามาเม้นอยู่โอ้โหเรียบร้อยเลยครับเพื่อนๆใครวะเดอะบอยอีกแล้วเพื่อนเดอะบอยแอซิดอีกแล้วอ่ะโอ้โหเดอะบอยแอซิดให้ฮาแลนด์ครับเรียบร้อยเลยครับเพื่อนๆซิตี้ครับนำโดยเนี่ยเห็นว่าบอกแล้วแม่งบางทีมันก็ต้องเอาเดอะบอยลงไงเพื่อนเดอะบอยแม่งมีความสำคัญมากอ่ะกับซิตี้อ่ะเพื่อนๆจริงๆมีเดอะบอยมีเดอะบอยอุ่นใจขึ้นเยอะพี่เพื่อนนั่นน่ะดิพี่แต่งงกับบางทีกับเป๊ปก็ไม่เอาเดอะบอยลงก็เลยงงไปหมดแล้วเนี่ย One touch wasn't good. Second touch was too heavy. Out for a throw to Ross County down by their corner flag in the back area. Taken by มาครับเพื่อนๆสวัสดีนะครับสงสัยกลัวเจ็บนะเลยไม่ค่อยได้ลงผมก็ว่าอย่างนั้นแหละสงสัยเป๊ปกลัวเจ็บแหละก็เลยแบบไม่ค่อยเอาลงอะไรประมาณเนี้ยMaybe this opens up an opportunity forเพื่อนสวัสดีนะครับเพื่อนๆเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยตอนนี้นำแล้วนะเพื่อนโอ้โหdown there. Gogic couldn't quite get there. Tanza did well almost to split the difference between the forward players for us County. Maybe King was caught in two minds. Breaking from midfield, but มีหลายคู่นั้นเพื่อนวันนี้ FA ครับอ่ะวันนี้มีหลายคู่มากวันนี้เท่าที่เห็นนะเตะอยู่ก็น่าจะมี3คู่นะถ้ารวมคู่นี้ด้วยมีบอลมัดกับเลสเตอร์นะครับแบ็กเบิร์นเจอนิวคาสเซิลลูตันทาวน์เจอแมนซิตี้นะเพื่อนๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ3คู่สำหรับวันนี้ถ้าใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยลูตันคงไม่เน้นถ้วยนี้เพราะไปหนีตายในลีกมากกว่านั่นเหรอพี่มันก็ไม่แน่หรอกโอ้โหเฮ้ยเกือบได้โอ้โหเพื่อนเกือบได้โอ้โหเกือบไปแล้วไงครับเพื่อนเกือบไปแล้วครับเกือบไปแล้วนาฬิกาช่วยจับเวลาด้วยอ้าวรอขออภัยพี่ขออภัยพี่จับแล้วลืมมาดิรีบจัดพี่พอดีนั่งกินข้าวอยู่ก็เลยแบบมาช้าไปหน่อยผมนึกว่าในการจับไปแล้วรับขออภัยครับขอบคุณมากครับพี่ศักดิ์ลิน
be the target here. Jordan Murray by White and Brophy. มันต้องสู้ดิวะทำเป็นเล่นนะมันต้องสู้ Played off him well, played off him as well by Buomono. Reed picks up the pieces. Laturi now right in the middle of the park. สู้เขาสู้ๆนะครับเพื่อนๆสำหรับ White to King. One change from either side coming in for Jenks. ดูต้นเท้าอ่ะแล้วในบ้านด้วยเราอย่าไปยอมใครเลยในบ้านเราไม่เคยกลัวใครอยู่แล้วนะสำหรับรูต้นเท้าอ่ะในบ้านเราไม่กลัวไปครับเพื่อนเอาเปิดเข้าไปโอ้โหไม่ถึงจิลิตลุ้นบอลหญิงครับช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาเลยมาดูไลฟ์ฟูซิตี้บอลหญิงอะไรวะพี่มีอะไรหรอบอลหญิงอะไรหรอReed down the left-hand side into the feet of Brophy. Chance now for Laturi. Goes for goal. It's blocked by his own player. ผมอยากรู้เลย Murray. And it breaks down. Jameson's gone to ground far too easy there for. จริงๆอ่ะซิตี้มันจัดตัวแบบนี้มันก็โอเคนะเพื่อนดูดิครับประตูเตก้านะครับเนี่ยครับเพื่อนๆจอห์นสโตนอาคันจีแบ็กซ้ายอาเก้แบ็กขวาไคล์วอลเกอร์นะคู่บิ๊กฟิลเป็นโควาซิตกับมาทิวนูนเดสปีกซ้ายแจ็คกิลิตปีกขวาเมตาโดซิงวากลางลุกเควินเดอร์บอยแล้วก็หน้าเป้าฮาแลนด์เนี่ยมันจัดตัวอย่างเงี้ยมันก็โอเคนะพี่แต่บางทีไปจัดตัวให้มันซับซ้อนนะขนาดเพื่อนผมอะไอ้ฟุกอะที่มันทำช่องกับผมอะมันเป็นแฟนซิตี้นะบางทีมันยังบ่นเลยนะอะไรวะเป๊ปจัดตัวอะไรก็ไม่รู้อะพี่ยิ่งเมื่ออาทิตย์เมื่อวันเสาร์หรือวันอาทิตย์เนี่ยพี่วันเสาร์ใช่ไหมที่ผมนั่งหลับอ่ะโอ้โหแม่งโคตรน่าเบื่อเลยพี่ผมนั่งหลับอ่ะเป๊ปจัดตัวแบบนี้มันก็โอ้โหน่าดูหน่อยเพื่อนมีเดอะบอยไงมันก็ทำให้เรามีใจอ่ะพี่มีเดอะบอยอ่ะใช่ไหมล่ะเพื่อนอย่าลืมนะเพื่อนเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยฝากกดติดตามให้ด้วยนะเพื่อนThe ball bounces through to Hemming. Things is not really working out at the moment for Ross County. Sims, the goal scorer. อย่าลืมนะเพื่อนฝากสปอนเซอร์ด้วยนะครับ@uscore365นะครับใครสนใจก็คลิกได้นะกับกิจกรรมกุมภามหาเฮงนะครับโชว์มากองรอคุณแล้วโอ้นี่สิ้นเดือนเลยนะครับเดือนนี้เท่านั้นนะตุจีนนี้ลุ้นอ่างเปานะครับเป็นแสนพร้อมลุ้น iPhone 15 Pro Max ได้ตลอดทั้งเดือนนะครับเข้าร่วมกิจกรรมแอดเลย@uscore365หรือคลิกที่ลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้นะครับขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ตุ๊กใครบอกผมนอนลุ้นเลสเตอร์จนเยี่ยวแตกเลยจริงเหรอขนาดนั้นเลยเหรอเลสเตอร์ยังเสมออยู่เลยนี่เอาละเพื่อนหาแล้วอีกแล้วโอ้โหคืนนี้ลุ้นแมนยูเจอฟอร์เรสต์ใช่บางทีก็น่าอิจฉาเหมือนกันนะพี่เนาะอาร์เซนอลผมไม่มีเลยไม่มีอะไรให้ดูเลยครับthe back pass. He's hitting it 20 yards. It's got about 30 in the air. Having said that, ไม่มีบอลถ้วยให้ดูบ้างเลยครับมีอยู่2ถ้วยตอนนี้พรีเมียร์แล้วก็ลีกใช่ไหมครับแต่ไม่มีนี่เลยเพื่อนนี่บอลเอฟเอคัพให้ลุ้นเลยทั้งที่เป็นเจ้าเอฟเอคัพอันนี้อาร์เซนอลผมอะดาวรุ่งเยอะเหรออ๋อไหนดูซิว่าดาวรุ่งเยอะจริงไหมครับเลสเตอร์คือโรเตชั่นเยอะเลยเหรอจริงว่ะโรเตชั่นเยอะมากนะเพื่อนไปลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกเอาอาร์เซนอลใช่พี่ไม่มีอุตส่าห์เป็นเจ้าเอฟเอคัพแต่ตกรอบแม่ง2 ปีติดแล้วมาเพื่อนลุยครับลุยกันต่อ
เอาละไปแล้วไปสวยเดอะบอยฮาแลนด์เอาจิลิตโอ้โหเยอะไม่ถึงฮาแลนด์แม่นิดเดียวเพื่อนโอ้โหค่อยๆครับReed. A home ball, and Stevie Robertson can't quite believe it's goal time at 10 minutes and 32. Ross County have shown more than of the two sides. I'd say Laturi had that shot towards goal, and well, St Mirren maybe brought the wrong boots. We saw that error by Fraser. Bomono's just gone down. You mentioned the word rattled, Rob, but there's no real composure about the play at the moment. No, I mean, it's just they're not stringing any kind of passes together. You look at the league table and you think they'll at least be confident of getting a result. I know the home sides won this fixture fairly regularly recently, last 6 times in fact, as they come again, do the home side. This time the driven ball in is blocked from Sheaf. It was trying to get it into the middle, but blocked almost at source, just to throw in. But yeah, they're in 5th and gunning for positions higher. If they win, of course, they go above Kilmarnock, however temporary that might be. But they just don't play, they're not playing like they're confident of winning at the moment, trying to weather a storm perhaps. Which is strange given Ross County's struggles this season. I know you've said they've won at the weekend, but they haven't won many this season. คือว่าซิตี้มันจะชนะกี่ลูกวะซิตี้ต่อแพงวะพี่ we haven't seen a response yet. ต่อลูกครึ่งควบ2เหรอซิตี้อะลูกครึ่งควบ2โอ้โหก็เยอะอยู่นะพี่ต่อเยอะมากนะLivingston against Motherwell, which you can catch on this service. ครับลุยกันต่อครับซิตี้สู้ๆเว้ยin the box for the host Brophy, and Murray won't be too far away. Aina's come forward as well. It's floated in. It's a decent ball. It's not very well defended. Wamono just about gets it away for St Mirren. Aina's gone down. Referee not interested. He did look somewhat theatrical. He's still complaining that he was caught on the left ankle. Now Gogic will try and maybe make amends. He breaks away. Inside ball to Kilty. He slides it into Boyd Muntz. An opportunity perhaps for the visitors. Mandra now, the French striker. Help it on to Buomono. He twists and he turns and has to go backwards. It was good play in the end by Murray. Just made the defender. 10 นัดหลังสุดนี่ซิตี้ไม่แพ้เลยเพื่อน Murray for company heads it back, safety first in the hands of Hemming. It was awful defending. Maybe could the goalkeeper have done better? Did he commit himself too early there, Hemming? Well, I don't think he's got much of a chance, has he? Because it was so under-hit the pass. It didn't even reach the 18-yard box when it was latched onto. And of course the keeper's inside his 18-yard box, not sweeping. สู้ๆเว้ยเพื่อนๆนะครับใครมีอะไรมาพูดคุยกันได้นะเพื่อนใครมีอะไรอ่ะ closer to the keeper, but he's gone for Gogic. Here comes St Mirren on the attack. The ball bounces in the area, but it just bounces over both defender and Buomono as well. He's kept it alive, coming back towards the touchline. A semblance of a response. It's taken a while. Ball down the line towards Buomono. วันนี้จริงๆนะไอ้ลูตันทาวน์นี่แม่งไม่น่าเชื่อว่าไอ้ลอร์ดบัคลี่แม่งจะมาแบกลูตันทาวน์นะเพื่อนแม่งมาแบกลูตันทาวน์เฉยเลยลอร์ดบัคลี่อ่ะแต่จริงๆก็น่าจะไหลกันเพื่อนเพราะลูกแรกมันมาไวเหลือเกินลูก2มันก็คงจะมาไวๆเร็วๆนี้แหละ Yeah, I think it's deflected the same way though, so it's not as if it's wrong-footed. The keeper obviously altered the flight of the ball, but he's a lot. ออติก้าเปิดขึ้นมาฮาแลนด์พักอีกแล้วเดอะบอยโอ้โหดูเดอะบอยจ่ายเดือนเพื่อนหลุดเลยอ่ะฮาแลนด์ยิงเรียบร้อย 2-0 นี่เดอะบอยเป็นไงล่ะโอ้โหเป็นไงล่ะครับพี่น้องเดอะบอยอีกแล้วโอ้โหไม่เอาเดอะบอยลงเป็นไงล่ะโอ้โห
คนมันเก่งอะเนาะยังไงก็เก่งอยู่วันข้ามเลยเดอะบอยอะเพื่อนโอ้แล้วไปเข้าคู่กับฮาแลนด์โอ้โหเพื่อนยิงลอดดาบสบายๆเลยแม่งหลุดเดี่ยวอย่างเงี้ยไล่ฮาแลนด์ยากเพื่อนๆพูดตรงๆเลยโอ้โหยิงลอดดาบเข้าไปเลยเพื่อนไอ้เหี้ยพูดถึงยิงเข้ากรอบ2 ครั้งนี่ได้2 ประตูเลยเพื่อนโอ้โหฮาแลนด์จ่ายแรงไปหน่อยเพื่อนยิงเข้ากรอบ2 ครั้งได้2 ประตูอ่ะโหดปะล่ะโหดสัตว์รัสเซียครับเพื่อนครับลุยกันไปJameson takes it off Guamono then just goes back after receiving it again. Bolton and Bogic look to play out from the back. อ๋อครับไปอีกแล้วจิลิตแบนาโดลบหลบไป1เฮ้ยจานอ้าวไม่ฟาวไม่ฟาวเพื่อนลุยซิตี้สู้ซิตี้สู้ ซิตี้สู้ตายไว้ลายสู้เอาอีกแล้วแต่มุมอีกแล้วซิตี้ไอ้ห่าเพื่อนมาอีกแล้วผมว่าแฮกทิกอยู่แล้วชัวร์เพื่อนชัวร์แฮกทิกแน่นอนมาเพื่อนเดอะบอยเปิดเข้าไปเฮ้ยโอ้โหเยอะนี่ก็ถึงกิลิตไม่ได้แล้วเดอะบอยปั่นซ้ายก้อยโอ้โหเฮียจินตนาการมึงสูงจริงนะเดอะบอยนะมึงอะเดอะบอยแม่งขั้นเทพขนาดแท้เพื่อนคนแม่งเทียบชั้นยากมากเพื่อนผมมองว่าคนที่เล่นตำแหน่งเดอะบอยนะสมัยก่อนโบราณนะให้แบบระดับแบบสมัยก่อนเลยเพื่อนผมขอพูดตรงๆว่าแม่งเดอะบอยแม่งติด1 ใน 5เอาง่ายๆเพื่อนที่เป็นกองกลางตัวลุกที่ดีที่สุดในโลกอ่ะจริงๆเพื่อนเดอะบอยเนี่ยโอ้ยเยอะเบิร์นแรงไปหน่อยไม่ถึงเดอะบอยเลยพูดแบบผมพูดแบบไม่ได้อวยเดอะบอยเลยนะ1 ใน 5ของโลกต้องมีเดอะบอยอ่ะเพื่อนแล้วเขาไม่ได้เก่งแค่ในสโมสรนะในทีมชาติเขาก็พาเบลเยียมเป็นที่1ของโลกในฟีฟ่าแรงกิ้งอ่ะตั้งกี่ปีอ่ะเพื่อนสำหรับเบลเยียมอ่ะใช่ไหมล่ะก็เห็นกันอยู่สมัยก่อนที่เฮ้ยเบลเยียมอยู่ที่1ของโลกได้ไงวะอะไรอย่างเงี้ยเวลาฟีฟ่าแรงกิ้งออกมาทั้งที่ไม่เคยได้แชมป์ระดับเมเจอร์อ่ะMoving on up the table as things stand with their opponents due to play tomorrow night. This takes them above Saints. ปวดคอตรงนี้ว่าเชื่อแม่งตกหมอนเพื่อนพี่เพื่อนตกหมอนเฉยอ่ะเจ็บจริงๆนะพี่เพื่อนๆมีอะไรมาพูดคุยกันได้นะครับน้องพัดเงียบไปเลยดูวันนี้อยู่เหรอดูเลตเตอร์อยู่เหรอเดี๋ยวผมเปิดเลตเตอร์ดูด้วยดีกว่าดูเพื่อนน้องพัดหน่อยดีกว่าเนาะเลตเตอร์เตะช่องอะไรอะดู4ดูพรีเมียร์4
wants to cut back. He does. Laturi. ยังไม่มา Down the line by Lee. Such a breathless pace in this game. Yeah, I mean, interesting that Gogic went long, wasn't it? But Mandrin, he's a useful player in the air. He's arguably the tallest. แชมป์7 สมัยแล้วเพื่อน Certainly is an option. Obviously, he needs some kind of support. He won the first header in that particular long ball. Couldn't find Jameson or Kilty there. Yeah, I mean, Samaritan are getting on top. They haven't quite threatened a goal. I know there's a decent save. Force, but it was a deflected effort. They're hardly creating opportunities, but it just might be a case of biding their time, as this is a really high cross into the box. That should be easy for Wickens. It is. It could just be a case of just biding เอา their เว้ย time เฮ้ยเอาเสียบอลแล้วเว้ยเสียบอลแล้วโอ้โหเยอะแก้ได้ยังได้อยู่ครับเพื่อนๆปีศาจแดงครับปีศาจยิงให้ซิตี้2 ลูกใช่ผมพาดหมดหมดสัตว์รัสเซียเพื่อนน้องพัดเก่งเกินปีศาจไม่โหดเท่าไหร่หรอกคนส่งอะโหดมากน้องพัดคนส่งอะโอ้โหเดอะบอยมันจะโหดไปไหนเพื่อนๆนี่แหละเป็นกองกลางที่ผมชอบที่สุดในโลกคนหนึ่งอะความไปดิเป็นไงน้องพัดเลสเตอร์สู้ได้เปล่าเลสเตอร์เจอแค่บอลมัดเองน่าจะสู้ได้นะเพื่อนอันดับ1กับอันดับ14อ่ะอันดับ1แชมเปี้ยนชิพกับอันดับ14พรีเมียร์บอลมัดเป็นไงบ้างนั่งดูครึ่งแรกแล้วเป็นไงบ้างน่าจะชนะไหมนะครับเพื่อนๆมีอะไรมาพูดคุยกันได้นะเพื่อนๆก็ช่องเราเป็นสไตล์แบบพูดคุยกันแบบดูบอลแบบเพื่อนๆคุยกันสมากฝ่าเพื่อนอาจจะไม่ได้มาพากอะไรมากเยอะอะไรมากมายเพื่อนก็ขออภัยด้วยผมไม่ได้มาพากไงผมมาเชียร์ก็คือเชียร์ฟุตบอลพี่รู้จักไหมเฮ้ยจอห์นโตนหลุดแล้วหาแลกยิงแฮตติกไอ้เหี้ยไม่แฮตติกเฉยโอ้โหติดขาทั้ง2เลสเตอร์ได้ดาวรุ่งเต็มทั้ง2ทีมมาประตูบอลมัดเซฟหลายลูกแล้วโอเคอ้าวไอ้เหี้ยอะไรมึงอะมาอีกแล้วครับเพื่อนนูเนสยิงแม่งเลยข้ามคานนะข้ามคานยิงก่อนพูดที่หลังยิงก่อนพูดที่หลังครับยิงก่อนยิงก่อนพูดที่หลังนะครับเพื่อนWickens in the county goal just at the moment. That's a miscued header from Bolton, and that'll be a throw in 2. มันต้องอย่างนั้นสิวะเพื่อนมันต้องมีใครมันต้องฮาแลนด์มันต้องแฮตทริกแล้ววันเนี้ยหรือก็ไม่แน่นะเพื่อนแต่ถ้าลูตันทาวได้มาลูกนึงนี่ฮึดเลยนะเพื่อนThe free kick's actually taken quickly out to the right-hand side. Stood in, missed control on the edge of the box from White. Got away from. It was an awkward height. It was behind him. Maybe he could have done a bit better. The break is on though for St Mirren. Although not too many people downfield players, and so they have to wait for the support to come. As Q fields it out to the right-hand side and. อย่าลืมนะเพื่อนๆสวัสดีนะครับเพื่อนพี่นะครับเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับพี่วินเพื่อนนะครับแล้วก็ฝากสปอนเซอร์ด้วย@uscore365นะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็คลิกได้ครับในช่องแชทที่ผมปังหมุดแล้วว่าใครจะซัพพอร์ตช่องนะครับก็เลขบัญชีนะครับอยู่ตรงนี้เลยครับเพื่อนๆหรือติดต่อโฆษณานะครับได้หมดนะครับใครสนใจโฆษณาอะไรมาวางได้หมดเลยนะเพื่อนแล้วก็เลขบัญชีด้านล่างนะครับเบอร์พร้อมเพย์
หรือว่าทูมันนี่วอลเล็ตก็ได้หมดนะครับใครจะโดเนทซัพพอร์ตเป็นท่อนำเลี้ยงนะครับช่วยค่าน้ำค่าไฟได้นะครับขอบพระคุณล่วงหน้าเลยนะเพื่อนแล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยตอนนี้ถึง 2,600 ซับแล้วครับอีก15ซับสไครต์เท่านั้นนะครับเพื่อนๆช่วยกันหน่อยช่วยคนละไม้คนละมือครับเพื่อนๆช่วยหน่อย Karate kick clearance there towards halfway, but both are happy to sit deep, and field position is an issue when St Mirren go forward. They don't have enough bodies, and the same for Ross County. It's quite interesting, I think, because we're so used to seeing Gagan pressing, if you like, and he was pressing from the front. We're not used to defenders having time on the ball. It seems that Ross County's policy really is to say to St Mirren, we're going to get back in our shape, and you're going to have to play through us. เอายิงบักลี่ไปแล้วหลบไปหนึ่งเอารับได้แล้วเปิดสุดเส้นแล้วเปิดโอ้โหมึงเปิดไปไหนอะโอ้โหผมดูเลสเตอร์กับคู่ซิตี้ครับอ๋อผมดูเลสเตอร์กับคู่นิวครับดู3คู่เลยน้องพัดIn the 29th minute, the home side leading by 1-0. It was a gift for them. อ๋อแมนซิตี้ไม่อยากดูเก่งไปใช่ไหมครับ Ross County on too much creativity themselves. Free kick swinging in their post. It is cleared though by Bomono. Out of play. It was an awkward height, and he wanted to clear it right-footed, so he was kind of cramped for room. He's put it. ผมอยากดูซิตี้ครับเก่งไป Not too far from the corner flag, so. Another attacking opportunity. Efete going across to take it. I'm assuming he's. เอาเฮ้ยยิงอีกแล้วเอาฮาแลนด์ยิงแฮตทริกไอ้เฮียเซฟเฉยเดี๋ยวบอกโอ้โหทีมคุกไอ้เฮียเหนียวอะไรเนี่ยวันนี้โอ้ฮาแลนด์ไม่แฮตทริกเพื่อนเนี่ยเป็นเดอะบอยเปิดเล่นกับฮาแลนด์แล้วเบนาโดเปิดไปให้เดอะบอยบอลเล่แล้วฮาแลนด์ซ้ำอีกก็ตีอีกโอ้ยลูกนึงก็ไม่มาครับเพื่อนโอ้โหลูกยิงของเดอะบอยว่าสุดยอดแล้วนะลูกยิงของฮาแลนด์โอ้โหแต่มันไปตรงตัวครับลูกซ้ำ2-0อยู่ครับยังไม่ไปไหนยังขึ้นเลข3ไม่ได้ครับแม่ And the little nutmeg attempt from Sheaf didn't quite work, and St Mirren clear up to the halfway line. County don't have it. They're in numbers. Might have been a turnover there, but he shrugged it off and kept possession. อย่างน้อยครับเขาต้องกลับมาป้องกันแชมป์อยู่แล้วไงอย่าลืมว่าซิตี้แชมป์เก่านะแต่มันก็ยากเพื่อนๆอย่างน้อยอาร์เซนอลก็เป็นอันดับ1อ่ะเพื่อนแชมป์เอฟเอคัพอ่ะอาร์เซนอลอันดับ1อ่ะครับพี่น้องนี่เป็นไงล่ะขิงขอขิงหน่อยเถอะAsking questions, I have to say, at the moment they're not particularly perplexing questions. St Mirren are dealing with things pretty comfortably. That might change though as King drives forward. Slightly overran it, so he stabs it off the legs of Bomono, happy to take the throw in. The ball is proving a little bit difficult at times for players to control. Throwing comes to nothing as it turns out. Pitch doesn't look fantastic. No, there's a couple of bobbles on there. Certainly, it's settling down for the players, and it's adding to the anxiety. I think when they have it, there's a bit of a rush when players have possession. It's not adding to the quality. ไปแล้วแจ็คกิลิตโอ้โหแจ็คกิลิตไม่ยิงเอาเดอะบอยเปิดไปแล้วโอ้โหแรงไว้ครับฮาแลนด์ทันไหมโอเคฮาแลนด์ stretching as well, can't quite control, and Fatty is able to clear for a throw into St Mirren on the halfway line. They go back to retain the ball and begin again. A bit of space on the right hand side from Bomono. It is quickly closed down by Sheaf, and so St Mirren at the moment playing the waiting game, the patient game. And Gogic goes long, looking for the diagonal out to the left to Tanzer, but that's headed clear by Fete. Not particularly well though. And here comes St Mirren again. Wanted to county midfielders just a fraction out of position there. Bomono right to the D, goes for the cross, robbed the shot. It might have been going wide. It's headed clear. It's going to be headed back into a dangerous area before Sheaf pops it downfield. St Mirren regained the ball on the halfway line.
as Jameson cuts in from the right hand side. Laturia though takes it from him. He's only got one player ahead of him, Murray, and trying to work a 1-2 with the defender there. I'm not sure that was on purpose. St Mirren clear, but that's poor from Bomono. He's giving it straight to Ross County, admittedly in the home side's half. But just a scrappy period of play. Neither side, well, I suppose both sides were a little bit too desperate. ไปอันเพื่อนลุย And it's not sticking. Yeah, 10% of the game in the middle of the park. คูเลเตอร์เตะยังครับเพื่อนๆเดี๋ยวเปิดคูเลเตอร์ไปด้วยกันเพื่อน Stevie Robertson is getting frustrated by the way his players are playing. Too eager to impress, but that's allowing. When they do go forward straight away, you can't seem to control it. But when they do try and settle down, Ross County pretty well set up, you have to say. Worst defence in the league, as you were saying, Rob. มันมีหลายคู่นั้นเพื่อนวันนี้เดี๋ยวดูคู่เลสเตอร์ไปด้วย Pretty good at the back, and the chances aren't coming for St Mirren. It's not quite clicking, and when they do come forward, you have to say Ross County have got plenty of willing runners, and almost to illustrate the point, I was trying to make that Ross County are in their shape. He went back to Fraser, he tried to play a Wembley ball, shall we say, the ball that an assist ball right from the back and straight through to the goalkeeper, just picked up, and then he just hammers long, and Ross County on the attack again. Yeah, it's bouncing into the box, and that's if it was meant. It was very cool defending from Fraser in the end. He looked as though the ball was bouncing over his head, but he kind of was sort of diving backwards and cushioned the header back to the keeper. And here come St Mirren. Just saw a glance at Stephen Robinson on the touchline. His face was of absolute anguish. I don't think he's happy with what he's seeing from his troops at the moment. Just the quality isn't quite lacking. He's still got at least 11 minutes before he can lay into them if things don't change. Good defending from Reed in the end. Shepherds the ball behind. เจ็บเรื่องอะไรวะเพื่อนมันทูนูเนสอ่ะ Fairly long time there, but he's done the job. And it's a goal kick to Ross County with 35 minutes ticking over. And Dingwall, independent unofficial off-tube stereo commentary, and the home side are leading by a goal to nil. Haven't been too many shots on target in this game, to be honest. The goal, which is set up by a combination of Fraser and เปิดรูตันทาวน์มันก็ต้องสู้นะเพื่อนเนาะมันจะมาถึงรอบนี้แล้วมันก็ต้องไม่กลัวใครแล้วมันก็ต้องสู้อย่างเต็มที่เพื่อน to deny St Mirren an equaliser. From 20-25 yards, you're expecting to do it. Long ball from St Mirren, slightly miscued, but it's put into touch by Leak. Throwing to the visitors. Squad plays it into the box. เว้ยเปลี่ยนโอโชเปลี่ยนชุดทำไมวะ Kilty, and he doesn't quite press it to the byline. Realises he's not going to get there, and it's behind for another goal kick. Not that Wickens is in a great rush to take them. Yeah, sorry, it just seems that Ross County have done their research, doesn't it? And they're happy to sit on the edge of the box and try and get St Mirren to find the answers by playing through them. At the moment, they're not very able to do it. Yeah, Murray, the target potentially of this one. โอโชต้องลงอ่ะเพื่อนเหมือนจะเจ็บอ่ะลงแทงใครวะแต่มันเหลือ10 นาทีอ่ะนะ Got too much on that. The bounce is further forward before St Mirren hook it away up to the halfway line. Mandron probably hasn't seen too much of the ball at his feet. Runs into a bit of traffic, loses the ball, but King's ball over the top is just going to go straight through to Henning. ชองคือเท่เพื่อนชอง Bomono, who might have just worried a fraction with his first touch there, but he's quick enough to retain the ball. And here goes St Mirren long. And up towards the feet of Kilty, tried a little nutmeg on Lake, doesn't quite has won his side a corner. Not seen too much threat from set piece situations. Hope that's not a kiss of death as such. But the last couple of corners I've seen have been headed away by the man at the near post. 2 arms are up from Kilty. Better delivery required. For the visitors, it beats the first man, but not the second. It's Aina heading clear, still picked up though by St Mirren. The boy. Back out to the left-hand side, now it's blocked. Now there's a potential break on with Murray in space to run into. Brophy, the only man in the middle.
Murray tries to take on Tanza, didn't quite work, and St Mirren have it back with just under 8 minutes to go to the break. They're huffing and puffing St Mirren, but at the moment I'm struggling to find where the break or the equaliser might come from. Neither Jameson nor Kilty have done enough from a creative point of view, have they? Ball by Gogic, he just plays it over and out for a throw. Man's tried to get involved, hasn't he? The left-footed midfielder trying to thread a few passes, but the runners haven't quite been there. And they need Jameson and Kilty, the two nominal creative players, the closest ones to Mandra at least, to do more, because the strikers got getting to that stage in the game where he's clearly getting frustrated. เรียบร้อยครับเพื่อนๆรูตันทาวน์ต้องเปลี่ยนเลยอะ ใครวะ Of course, a win for Ross County was to take them above St Johnstone after 26 games. There's 2 points between them at the moment, so it needs to be a win for Ross County to climb a place to 10th. At the moment, they're looking quite comfortable at 1-0 in the sense that Wickens isn't having too much to do at the other end. Boncow would like just to see a little bit more possession for his side, maybe a little bit more danger on the counter, but when you're down towards the foot of the table, he'll take any result any which way, to be honest. And they are keeping St Mirren at arm's length, but it's a slender lead. มันต้องอีกสักลูกได้ไหมเอ้ยแมนซิตี้อยากให้ฮาแลนด์ไม่ให้ถึงที่บ้านเพื่อนผมชอบฮาแลนด์ไงเดอะบอยกับแอสซิสต์สักลูกป่ะตอนนี้แม่งฮาแลนด์ยิง2เดอะบอยแอสซิสต์2มันก็ต้องสักเนี่ย 5 minutes ago when he was in shot, 63% possession for St Mirren in the first half. Here they come again. Bomono wasn't a great touch from Jameson, but he still got it, feeds it back out to Bomono. Jameson again, jinking around the outside, a little back heel for the supporting Bomono, but they're going away from goal at the moment. Bolton with the diagonal tries to switch play and does. Not a great touch from Kilty. He's got it back though because it's given effectively straight back to him by Sheaf. There's another diagonal, this time from left to right, finds Bomono. Again, the first touch doesn't kill the ball. Brophy's hammered it into touch, throwing still in an attacking situation. I mentioned the possession stats because largely it's translated in that one. เฮ้ยหลุดแล้วไปแล้วฮาแลนด์โอ้ยหลุดแล้วยิงเรียบร้อยครับ 3-0 ฮาแลนด์ที่อีกแล้วใครวะใครแอสซิสต์วะอย่าบอกนะเดอะบอย Not that they're threatened from set pieces. No, well they like to play the football, don't they? Say โอ้เพื่อนจ่ายอย่างเนียนอ่ะเชี่ย 3-0 ไปแล้วใครวะใครแอสซิสต์วะเดอะบอยเหรอเชี่ยเดอะบอยอีกแล้วเพื่อนเดอะบอยอีกแล้วอ่ะเชี่ยแอสซิสต์3ยิง3เพื่อนมันทำไปได้ไงอ่ะเพื่อนหุ้ยไอ้ที่คนหนึ่งมันจะทำได้ขนาดนี้เหรอว่าทีมหนึ่งอ่ะใน1นัดอ่ะเพื่อนSo things aren't quite working for St Mirren. Maybe Bolton's jumped too early. No, he could have threatened a goal. It's too high for him. I'm not blaming Bolton on that occasion, but set piece delivery. Well, there hasn't been a threat. No, there hasn't, and it was almost chest height that he caught that Wickens, wasn't it? It wasn't a bad ball in at all, but Bolton in front of the goalkeeper and Pogic behind. No one was really attacking it, and I have to say though, Wickens is a young goalkeeper, but just very, very short. So far at least he's made the one save that he's needed to make, and of course it's better than just a normal save because it was deflected, but you'd still expect him to make the save. That's exactly what he did. Free kick given to St Mirren, bit of a shove in the back from Fete. Free kicks in the centre circle, pretty much on the halfway. Hemmings coming forward to take it. With around 3 minutes to go to the break, there will of course be a stoppage time. I don't think too much, to be honest. There haven't been that many stoppages. And a goal. And Volidas into the box. Backpedaling. Oh, it's blocked and then smashed wide.
did Ross County get a free kick? I'm not sure, but the clearance was blocked because he fell onto the ball, and if that's St Mirren lashing it towards goal, missed the target. Oh. I think both players wanted a foul. Bolton felt he was dragged down by Sheaf. Sheaf has then tripped over Bolton, who's on the floor, and stopped the ball running through to the keeper. ไม่น่าเชื่อเพื่อนคนเรามันจะยิง3 ลูกแล้วคนเดียวเป็นคนแอสซิสต์ให้ทั้ง3 ลูกอะพี่เชื่อมันทำได้อะเพื่อนเดอะบอยกับฮาร์เลนมันทำกันได้เพื่อนบ้าไปแล้วเพื่อน And so just like bodies everywhere was the old school, wasn't it? It's, โอ้โหเพื่อน I think probably the referee split the difference and gave the free kick. Yeah, he might have just actually given the goal kick. I mean, the free kick would have been practically on the 6-yard box anyway. I didn't quite see the follow-up because they were looking, presumably, the official pictures were looking at whether it was a penalty. Leak, did he tug Bolton down? The boy. His hand, didn't quite see. Smashed it wide of the target. As the ball down the channel, excuse me, tries to set. คู่เลสเตอร์ก็ยังเสมออยู่เพื่อนมานั่งดูอยู่เหมือนกันนะแต่เลสเตอร์เอาเด็กลงเยอะมากเพื่อนแดนหน้านี่เด็กหมดเลย Clears it downfield. Leak involved in the action again. This time winning a header over Jameson. The throw in is St Mirren's. Bamono's gone down under a little bit of pressure from White there. There's something where they're looking at the penalty handball again. It's a strange way. I don't think he's trying to handball it deliberately. ยิงแล้ว4 ลูก 5 ลูกปะฮาแลนด์ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยโหดเหลือเกินเพื่อนAnd it did hit the fingers. Whether you'd give a penalty for that is another question. Why is his hand up there? I think would be the question that Stevie Robertson will be asking. มาอีกแล้ว Fizz forward towards Mandry. ลีก involved too. ยิงเฮ้ยเรียบร้อยโอ้โหครับเฮ้ยเช่3-1 Mandron won the first header. โอ้โหเพื่อนยิงอย่างสวยอ่ะแค้อ่ะ 45 minutes. He's about to take over. As I say, there won't be much stoppage time. โอ้โหเพื่อนไอ้เหี้ยยิงได้ไงอ่ะ Clearance from Wickens bounces through to Hemming. โอ้โหเหี้ย3 เหลี่ยมเป๊ะเลยอ่ะ In the St Mirren half. เนี่ยเพื่อนโอ้โหมันจะเซฟยังไงอ่ะยิงอย่างเงี้ย Added on. We're into that stoppage time now. As Corner has it allowed to turn on the halfway line. Forward to Mandron, flicks it out to Bamono, but he doesn't like his options and he's putting his hands out and plays it all the way back into his own half to Bolton. He'll get a little step over. Momentarily wrong foot Murray to buy himself some time. Cleared downfield by Tanza though. Cleared, long ball, not sure. Headed away by a Fete and it's back into the St Mirren half with 20 seconds counting down of stoppage time left. ยิงอย่างนี้เลยเหรอเพื่อนๆยิงอย่างนี้เลยเหรอครับพี่น้องปาด So it's up to St Mirren to turn things around and they haven't really threatened to do it in all honesty. I'm pretty sure Stephen Robinson will have something to say to his troops and Mandron thought he'd won a free kick. The referee felt that was the end of the half anyway. Half time is gone and it is Ross County 1, St Mirren 0. เนี่ยเพื่อนโอ้โหเนี่ยเป็นประตูออฟเดอะวีคได้เลยอ่ะเพื่อนโอ้โห After 11 minutes, a mix-up at the back for the visitors. Neither Fraser nor Gogic managing to control. Gogic did eventually get possession, but miscontrolled it into the path of White. Hemming the goalkeeper did his best, but was already committed rather. And the striker netted into an empty goal. Struggling so far as St Mirren. Ross County 1-0 to the good at the break. คู่นิวเป็นไงบ้างครับเพื่อนคู่นิวก็ยังเสมอกันอยู่เหมือนกันนะเพื่อน0-0นะคู่ของเราทดเวลา3 นาทีนะครับก็เดี๋ยวตอนช่วงพักครึ่งเราไปดูคู่เลสเตอร์นะครับเพื่อนช่วงพักครึ่งอ่ะดูเลสเตอร์กันต่อ Into the path of White, hemming the goalkeeper, did his best, but was already committed rather.
And the striker netted into an empty goal. They're struggling so far as St Mirren. Ross County 1-0 to the good at the break. Half time in the game at Dingwall. It is Ross County 1, St Mirren at 0. Jordan White with the only goal after 11 minutes. A mix up at the back. แต่ถ้า 3-2 มานะสนุกเลยเพื่อนผมบอกเลยอะงานเนี้ย to control. Gogic did eventually get possession but miscontrolled it into the path of White. Hemming the goalkeeper did his best but was already committed rather. And the striker netted into an empty goal. ดูโหฮาแลนด์สัตว์กระเด็นไปเลยเพื่อนฮาแลนด์กูนอนหน้าขายเลยเปล่าเพื่อนอย่างว่าดูพิงอ่ะยากมากเพื่อนถ้าแล้วแม่งพิงหันหลังให้ประตูแล้วอ่ะแล้วแบบพิงอยู่อ่ะจะมาแบบแย่งฮาแลนด์หรืออะไรอ่ะโหยากแบบยากมากๆอ่ะแข่งโป๊กฮาแลนด์อ่ะHalf time in the game at Dingwall. It is Ross County 1, St Mirren at 0. Jordan White with the only goal after 11 minutes. A mix up at the back for the visitors. Neither Fraser nor Gogic managing to control. Gogic did eventually get possession but miscontrolled it into the path of White. The goalkeeper did his best. จบแล้วเพื่อนครึ่งแรก And the striker เลเตอร์โอ้โหเลเตอร์ไม่ได้เพื่อน Ross County 1-0 to the good at the break. Half time in the game at Dingwall. It is Ross County 1, St Mirren at 0. Jordan White with the only goal after 11 minutes. A mix up at the back for the visitors. Neither Fraser nor Gogic managing to control. Gogic did eventually get possession but miscontrolled it into the path of White. Hemming the goalkeeper did his best but was already committed rather. And the striker netted into an empty goal. They're struggling so far as St Mirren. Ross County 1-0 to the good at the break. เพื่อนจบแล้วนะเพื่อนอย่างเป็นทางการนะเป่าไปแล้วAfter 11 minutes, a mix up at the back for the visitors. Neither Fraser nor Gogic managing to control. Gogic did eventually get possession but miscontrolled เพื่อนเลเตอร์เอาไว้เลเตอร์เอาหน่อย already committed rather. And the striker netted into an empty goal. The strugglingแต่พูดถึงไอ้บอลมัดมันก็ไม่ธรรมดาเพื่อนแล้วอย่าลืมว่าในบ้านบอลมัดด้วยนะเลเตอร์ก็ไม่ได้กินง่ายหรอกเพื่อนน้องพัดเป็นไงบ้างน้องพัดเลเตอร์ยังเสมออยู่เลยนะ0-0นะต้องเปลี่ยนตัวผมว่าเลเตอร์เหมือนจะเปลี่ยนตัวนั้นเพื่อนเลเตอร์สู้ครับต้องอย่างนี้สิวะน้องพัด65 นาทีแล้วนะคู่เลเตอร์เลยประมาณ25 นาทีใช่ปะวะ25 นาทีมั้งเหลือประมาณ25 นาที
พี่ว่ามันพรุ่งนี้มีแมนยูใช่ไหมพี่พรุ่งเนี้ยเอาเว้ยพรุ่งนี้มีเชลซีพรุ่งนี้มีคู่ใหญ่เยอะนะเพื่อนเชลซีเจอลีดนะนอตติงแฮมฟอเรสต์เจอแมนยูนะวูฟเจอไบรตันลิเวอร์พูลเจอเซาท์เนี่ยแบบพรุ่งนี้บอลเยอะมากเพื่อนเลือกไลฟ์เลยแต่ไม่รู้ไลฟ์คู่ไหนดีเพื่อนอืมรอสักแป๊บนะครับเพื่อนๆรอแล้วตอนนี้ดูเลสเตอร์อยู่นั้นเพื่อนยังเสมออยู่0-0เหมือนเลสเตอร์จะเอาลงเปเรล่านะครับมีอินาโชลงนะละมาละบอลมัดเอาเฮ้ยไปแล้วไปมาเช้าเอ้ยเอาเฮ้ยเฮียเอ้ยไม่สไลด์มานะมึงหายโอ้ยเคจะล็อกที2-3คนเลยเพื่อนจะล็อกที2-3คนเลยเหรอเอาเฮ้ยเรียบร้อยเลยโอ้โหซาวินโยสวัสดีครับพี่ธเนศสวัสดีครับอันยองอันยาวสวัสดีครับอันยาวตอนนี้ดูคู่ไอ้นี่อยู่เพื่อนบอลมัดกับเลสเตอร์ระหว่างดูซิตี้แม่งสถิติพี่ลองดูดิพี่คเนศฮาแลนด์ยิง3 ลูกใช่ไหมแฮกทิกเดอะบอยก็แอสซิสต์3 ลูกพี่ไอเชี่ยแม่งของจริงเดอะบอยคนบ้านใน1 เกมมันจะมีคนทำได้ขนาดนี้เลยเพื่อนใช่ไหมล่ะยิงคนเดียว3 ลูกแล้วก็แอสซิสต์คนเดียว3 ลูกเลยโอ้โหเนี่ยบิลลิงก็น่าสนใจนะบอลมัดเนี่ยฟิลิปบิลลิงเนี่ยสวัสดีครับพี่แฟนแมนยูดีครับเอฟเอครับแมนยูพรุ่งนี้ใช่ครับพรุ่งนี้ไลฟ์แมนยูครับกับนอตติงแฮมฟอเรสต์วันนี้ไลฟ์ซิตี้นะเพื่อนวันนี้ไลฟ์ซิตี้นะครับเพื่อนเดี๋ยวแป๊บนึงนะเพื่อนเดี๋ยวขอแยกเข้าห้องน้ำแป๊บนึงเดี๋ยวมาแป๊บนึงเพื่อนเข้า
ห้องน้ำแป๊บนึงแมนซิตี้ชนะใช่พี่ไอชนะอยู่แล้วไงแต่ผมยังข้องใจอยู่อะเดอะบอยแอสซิสต์3 ลูกแล้วก็เดอะบอยแอสซิสต์3 ลูกฮาแลนด์ฮัตติกลิงฮาแลนด์ยิง3 ประตูใช่พี่ แต่แต่เดอะบอยอะดิแอสซิสต์3 ลูกพี่แม่งที่สำคัญอะแม่งไม่เหมือนเป็นเรื่องตลกอะเหมือนเล่นเกมยังยากเลยเพื่อนเล่นแบบระดับแบบถ้าแบบว่ายากมากเพื่อน เปลี่ยนตัวแล้วบอลมัดอะ บอลมัดเอาจริงนะครับไม่ได้มาเล่นเฮ้ยโอ้โหติดเซฟเฮียบอลมัดรับใบนี้ บิลเล่งเอาโอ้โหแมนซิตี้สุดยอดใช่พี่สุดยอดจริงเฮียโหดจริงกันเลือนมาอย่างวะคูซิตี้ยังไม่มาครับเพื่อนรอสักแป๊บนะครับเฮียแต่พูดถึงมันเสมอว่าต่อเวลาไม่หวานเพื่อน
อืม เฮ้ยเพื่อนเลยเลสเตอร์ก็สู้ได้นะเพื่อนสู้บอลมัดได้มันมากขนาดทีมเด็กๆฮะเพื่อนไม่น่าเชื่อกันเดี๋ยวรอสักแป๊บนะครับคู่ลูตันทาวน์นิวคาสเซิลก็ยังเสมอแบ็กเบิร์นนะไม่น่าเชื่อเหมือนกันเพื่อนเพื่อนมาแล้วครับเพื่อนคู่ซิตี้นะครับเพื่อน3-1ใครได้ยิงใครได้เห็นลูกของไอ้ลูตันทาวน์ที่ยิงนั้นเพื่อนของไอ้คาร์กอ่ะเพื่อนโอ้โหเหี้ยมันแบบสุดยอดแห่งความสวยเลยพี่ยิงโคตรสวยเสียบสามเหลี่ยมแบบตรงเปี้ยเลยอ่ะเพื่อนไม่น่าเชื่อโอ้โหเสียบตรงเป๊ะเลยอ่ะเพื่อนเพื่อนต้องเปลี่ยนตัวแป๊บหนึ่งนะเหมือนจะเปลี่ยนตัวนะกิลลิตออกอีกอะเป็นดูกูลงแทนนะเพื่อนกิลลิตพร้อมเปลี่ยนแต่ครึ่งแรกนะเหมือนกิลลิตเจ็บอีกแล้วเพื่อนเจ็บบ่อยเนาะกิลลิตเนี่ยเจ็บบ่อยแล้วมึงอะกิลลิตเพื่อนรอแป๊บนะครับเพื่อนกดอีกสัก4-5ลูกเพื่อนกดซิตี้ยิงสัก4-5ลูกวะ
เรียบร้อยโอ้ยเอ้ยลูกสี่ไม่มาว่ะแหมเอาเพื่อนลืมผมลืมปรับขออภัย This is all that the Saints have had to show for their extra possession, and of โอ้ course โห there's always that threat ไม่มา from the Staggies. Yes, there is. Murray's ทีมคู running offside ทีม there. คูก็เสือกมันเหนียวแล้ววันเนี้ย Lead the ball, so it's only a throw rather than a เออ free kick to Saints. จ่ายก็พลาดอะไรของมึงวะ Mandra and the Frenchman. Growing frustrated, struggling to get into the game. No real service. Score at the weekend for the visitors. Victory over St Johnstone. Service this evening. The opportunity to add to his 7 goals for the campaign. Here they come, the visitors. No, they don't. Just Jameson looking for Kilty. I think it was initially good work by Ramona. เนาะตั้งแต่มันแพ้นี่มาเพื่อนแพ้ลาดวิลาก็ไม่เคยแพ้ใครอีกเลย15 นัดแล้วอะ Something that players do when they made a mistake, where he's trying to look at his colleagues. He knows he's going to get a bit of a volley, I think. Yeah, I mean maybe he could have done better there. Obviously, he still looks a worried man, doesn't he? Stephen Robinson. He hasn't gone to the bench yet to try and mix things up. Perhaps he was giving the starting 11 a chance to atone for the first half lacklustre showing, but I'm not seeing much better in the second personally, and I don't think it'll be that long should he go to the bench and just try and change things up, because Mandron's not getting the service. Jameson and Kilty aren't doing enough when they get it. Maybe the support isn't coming from the likes of Tanza, Boyd Muntz, and เพื่อนลุย showing up a little bit more than others. 50 นาทีผ่านไปนะครับเพื่อนยัง 3-1 เหมือนเดิม And at the moment, County are dealing with it. Another stat against them. St Mirren only once has both teams scored in the last 7 fixtures, so it could be another home win to 0 at the moment. As I say, I'm not seeing a change. They need to get Mandron the ball, or at least get crosses that he can attack, because it isn't working. No, it's not.เอาเฮ้ยไปแล้วเดอะบอยโอ้โหเย้ยแม่นึกว่าจะคนละ4 แอสซิสต์อีก Or ingenuity maybe in the middle of the park. United fans may recognise the name of Cameron Borthwick Jackson, who's on the bench for Ross County. You see our first yellow card of the game. Sheaf, brother of Coventry's Ben, Matt Sheaf, second yellow card of the campaign for him. But wild challenge on Tanza. Now Boyd Woods is going to take the free kick just inside Ross County's half. Barking out the orders to keep a high line. Muntz is pointing to where perhaps he might be looking to ยิงเรียบร้อยครับ 3-2 เฮ้ยไอ้เหี้ยเพื่อนลูตันทาวน์มันเอาทำได้เพื่อน 3-2 เฉยโอ้โหบัคลี่ยิงสวยด้วยนะ Murray had won the first header and continued his run on. Now Leak misses the header. Kilty's there. Well done by Ayina, who comes across. He nods it to semi-safety, and goalkeeper Wickens โอ้โหเพื่อน will gather the ball. Ayina's taken a bit of a โอ้โหไม่ล้ำด้วยเพื่อนเหลือเลยอ่ะโอ้โหคาร์กอีกแล้วเพื่อนแล่นยิง3คาร์กยิง2ว่ะไม่ยอมกันดีผมชอบโอ้โหหมดสิทธิ์แล้วยิงดีด้วยเพื่อนรัดยังสวยอะบัคลี่อะโอ้โหเพื่อนบัคลี่ก็2 แอสซิสต์เหมือนกันเว้ยเฮ้ยอะไรกันวะเนี่ยวันเนี้ยมันบังเอิญแล้ววะลูตันทาวน์ก็ยิง2 ลูกฮาร์กยิง2 ลูกบัคลี่แอสซิสต์2 ลูกโอ้โหเพื่อนเดอะบอยแอสซิสต์3ฮาแลนด์3ชื่อบังเอิญกันไหมวะJameson didn't, and Marlow just landed awkwardly. He's getting a bit of treatment at the moment, Fete. Yeah, I'm not entirely sure what the problem might be. It didn't look to be an impact injury as far as contact with Jameson was concerned, but he planted his arm down, might have jarred a shoulder, he could have twisted something rolling over, might have even hit his head, but he's back on his feet at least, which is a good sign. But that's probably as dangerous as they've looked since that
That strike was actually in the opening few seconds, wasn't it, from Jamieson cutting in. 10 minutes gone. They needed goals, St Mirren. They're not really threatening one. Long ball, little bit of hesitation at the back, and there's a bit of danger there, but dealt with by Feta. He's back on his feet, but they might get a minute or two stoppage time now because of that. I mentioned that because we only had 1 minute in the first half. Looks as though a change is certainly forthcoming, and will it spice up the game? Ross County don't need to do anything. I think they're doing all right in the sense they're leading. They're looking pretty solid. They are trying to get bodies forward on the counter. They're just seeing less of the ball, so it's not always there, that possibility. But they're not looking like they're conceding at the moment, so I'm not sure they're going to change anything. No, maybe James Brown could be a player who comes on. Jack Baldwin is more centre-half than a right. เลสเตอร์ยังไม่เข้าได้ไงนั่นดิพี่นั่นดิน้องพัดยังน่าจะต่อเวลาละง่วงนอนแล้วครับเฮ้ยเดี๋ยวมีต่อเวลาเนาะคู่เลสเตอร์น้องพัด His coaching staff keen to be proactive. Which is not really what his team's been so far. It's held up in the air by King, which knocks on Leaks going back towards his own goal as well to cover the ground. Didn't quite fancy the clearance on his left boot. He's looking to win a foul. Done by Jameson for not letting him do so. เรียบร้อยเพื่อน 4-2 To go down and well Leak does well in the end. And it won't be a throw. In fact, it is going to be Jenkins who comes on maybe with a bit of a point to prove after. เอาอีกแล้วเพื่อนฮาแลนด์ยิง4ลูกก็นะเพื่อน4ลูกก็นะบ้าไปแล้วบ้าอะไรกันเนี่ยวันเนี้ยอย่าบอกให้เดอะบอยแอสซิสต์อีกแล้วเพื่อนโอ้โหเหี้ยอะไรวะเนี่ย Tactical switch more than anything. They did change formation from เพื่อนเดอะบอยมันจะแอสซิสต์4ลูกได้ไงfirst half, and maybe just giving him the opening 13 or so minutes of the second to try it out. So Brophy coming forward for Ross County. Just have 4ประตู4แอสซิสต์เพื่อนเดอะบอยยิง4ฮาแลนด์ยิง4ลูกเดอะบอยแอสซิสต์4ลูกอะไรกันวะเนี่ยฝั่งนู้นก็เหมือนกันลูตันทาวน์คาร์ก2เวอร์ลี่คาร์กยิง2บัตลี่แอสซิสต์2คือมันบังเอิญอะไรขนาดนี้วะเกมเนี้ยเพื่อนบังเอิญขนาดนั้นได้ยังไงวะObviously no real damage done there. They could load the box, they could lump it in there. You've seen St Mirren try and do that and rarely beat the first man, which has been a little bit frustrating. Looks as though the referee is actually just going to drop the ball anyway. Uncontested, Ross County have it back. Yeah, King, nice turn. He finds Reed searching ball in. White's back up and trying to get the ball. He seems to have shaken off that knock. Can't win the ball this occasion. Tanza finds Mandron. He'll work it wide to Quan over the halfway line. Once they've got bodies forward, have the buddies, and it's a foul there by White, and perhaps lucky not to get a yellow card. It was a professional one, brought down Quan. For the team, if you like. Tanza, it's a high ball in, but well, it's one of those balls it only found the goalkeeper's hands, but if it found a teammate, what were they going to do with it? Yeah, I mean, they'd be hoping that Wickens backpedals and trips over something because he didn't look under too much pressure there. Not a great ball in. It has really been a disappointing evening so far for St Mirren, particularly in, well, I suppose the final third at both ends of the pitch, because they had two defenders touch the ball. อะไรวะเนี่ยฮาแลนด์ยิง5ลูก And obviously they were just teeing them up. เบนาโดฮาแลนด์ยิง5ลูกอะไรกันครับเนี่ยเพื่อน I suppose it's made the change first, should I say, because St Mirren were about to. But obviously Don Cowie is not exactly happy with what his side is doing. They're second best possession-wise, so perhaps he's trying to change that. And I like his proactivity. Yeah, Keanu Bacchus looks like he is going to come on. Australian international, played at Wembley against England. The other side of the new year. It's the season. The Asian Cup of the Socceroos. Right, getting the ball.
set out to warm up as Fete, well, he seemed to fall over the ball, but the last touch came off Tanza, so it's going to be a corner kick to Ross County. Chance for their big men to come up from the back. He comes across to try and whip it in with his left boot, but you do have White and Murray, who are both 6-footers. Lee and Aina coming forward to attack in as well. Take it short, actually. It's Reed. Jenks, first real touch, isn't the best. That scuffs it into the near. The first man has to go all the way back to goalkeeper Wickens, and he puts his head down, smashes it up towards White. Can't keep it in. อะไรกันครับเนี่ยเพื่อนฮาแลนด์ยิง5ลูกโอ้โหเพื่อนเอาเว้ยเพื่อน Yeah, well, I've decided I'm not going to talk about set pieces anymore because the delivery from both sides has been pretty woeful. เตอร์แข่งใหม่เหรอพี่ไม่นะน่าจะต่อเวลานะน้องพัดเนี่ยจบต่อเวลาเลยถ้าเสมอA couple of changes. I think it was a double change made by Samir. I really am surprised he's taken that long because okay, they had a shot in the first minute, but since then it's 15 minutes of nothing. Packers and Scott are on for Quan and Kilty, so double change there made by Saints. Scott's to find his first goal of the season from Exeter City. January at James's Park, his first port of call to try and tackle a Fete. Fete does well, but then she's attempted cross isn't the best. Hoggett, she was just having one of those nights tonight. Maybe he's brought the wrong boots, stumbles over the ball, but into the feet of Bolton. Bolton gets it back from Jameson. Bolton again has it, looks up, wants to go long. Fizzes it towards Madron, who's got a lot to do, and well, that's poor defending by Aina, who seemed to stop. Back to Tanza, searching ball, punched away by the goalkeeper, who does well, fouled as well, according to the referee. Just to bide the time a bit for us County, it's going to be okay, is the goalkeeper, but well, the first time really we've seen St Mirren play with any sort of pace, admittedly. It's Fete who's watching the ball go out. ต่อเวลาพี่ตุ๊กใช่ครับต่อเวลาพี่ตุ๊กเลตเตอร์ต่อเวลาใช่ครับน้องพัดต่อเวลายาวๆพี่น้องพัดตี5วันเนี้ย Nothing wrong so far. He's made the saves. I don't think he's needed to command his box as such, but he's dealt with anything that's in there. The referee is just having a word with him actually because he's taking his time out for the goal kick, free kick, and he's suggesting he's got a warning. He's been given a warning as opposed to a yellow card. So any more of his time wasted, he'll be going in the book. But I thought that was a better cross. It at least gave Mandron something to attack. I know the keeper's dealt with it, but it's something. It's taken 64 minutes to put any kind of dangerous cross in, and Zaffetti takes no chances this time. Smashes it into touch. Maybe, I mean, there are still only one down, so they're not out with this St Mirren. Maybe they're just winding up. This is Fraser has it, the skipper. Moves that forward for the goal. Jenks. ต่อเวลาเพื่อนน้องพัดอะพี่เพื่อนต่อเวลานะแต่ฮาแลนด์ยิง5ลูกแล้วอะ Towards the halfway line, Fraser will take the throw in. Skipper is Mandron. Chance for Bacchus to have a go. Perhaps he throws it back to Bunt. Jameson, right edge of the box, right-footed ball. It's not the best, and Leak uses one foot to. เรียบร้อยโอ้โหเจอเดอะบอยเอาเฮ้ยเอาอีกลูกฮาแลนด์เชี่ยเฮ้ย Sticking though, and Bacchus has it again. He looks extra class about it. Bolton's up there. บ้าไปแล้วฮาแลนด์ยิงคนเดียว5ลูกใช่พี่แล้วเดอะบอยแอสซิสต์คนเดียว4ลูกพี่เดอะบอยแอสซิสต์คนเดียว4ลูกแรกอะพี่
เมื่อกี้เพิ่งเบลาโดมาแอสซิสต์ให้ฮาแลนด์นะแต่เดอะบอยแอสซิสต์คนเดียว4 ลูกผมแม่งโคตรงงมันเหมือนเนี่ยอะไรกันก็ไม่รู้ rolls it off to Bacchus. He squeezes or tries to squeeze from Gallus. Not there. The ball's just not forward to Ross County. To visiting goalkeeper Heading who go long. It's just the introduction of those two. แก้สกอร์ด้วยครับ5-2เหรออ๋อมันยังไม่ได้ใส่5หรอตกใจอยู่พี่ตกใจกับฮาแลนด์อยู่เฮ้ยฮ่า Bolton who wins it. It's really the game. Well, say it's come alive. It's not been allowed to sleep at the moment. The ball just won't go out as soon. Gogic has it. Better ball this time. Switch of play in front of Tanton, who on his heels there, looking to run up to. But suddenly the game is eaten a bit. Yeah, I mean Scott's he's taken one touch now. The shot from the tight angle. The angle isn't great, but you know it's good attacking play. He's got นานมากไม่ค่อยเห็นคนทีเดียว5 ประตูใช่พี่น้อยมาก blocked it, but his arm was by his side as he put his body in the way. But you know, there's that actual end product. Okay, it was blocked and didn't get very far. He's starting to have a bit more of an influence, Jamieson, but you know what's coming. He's going to come back inside on his left foot. And I'm surprised he's allowed to do that so many times because มี6 ลูกพี่เชื่อป่ะ yet. เวลามันเหลือเยอะมาก20 กว่านาทีอะ Up in the tempo, St Mirren. I think Ross County. They're not quite hanging on, but they're not seeing much of the ball. They take 1-0. 7 ลูกแล้วเพื่อนผู้เลสเตอร์กับบอลมัดก็ต่อเวลา To get away from trouble, trying to get away from trouble. And it's up to St Mirren to change that. They're still not quite playing particularly dangerously in the final third. Some of the crosses are more hit and hope as much as anything, but they've got to get the ball in the box, and that is something they are starting to do. Yeah, well, both Aina and Leek almost lost their footing there, and Mandron could have been in, but just about regained composure. Through to visiting goalkeeper Hemming. Bolton plays a tough ball to Bomono. Can't quite control it. Knowing look to a colleague. Another change for the home side. Looks like Brophy, an industrious, not quite as effective as he would have liked. Even him is confirmation on the board. ต้องยอมอ่ะ He's going to be replaced by Josh Sims, who scored the winner at the weekend. Obviously not enough to get a start. It's a good 22 or so minutes, and well, as we say, around the final quarter of the game, Rob will take us through to full time. Yeah, cheers, Jack. A couple of changes made then by both sides. It's still a fairly even contest in terms of chances, i.e. not many. Maybe St Mirren are shading possession, not really turning the screw as yet, but a quarter of the game to go is still long enough. Of course, Ross County still lead by that goal gifted to them, put away by White in the 11th minute. They're playing the percentage game. The Stag is balling behind the fullback, but he's able to turn and clear it up towards the halfway line. Strong challenge from Leek, a tackle. Was he fouled? He's put it into touch, and it'll be a throw in to St Mirren deep inside their own half if he's adjudged to have been fouled. Yeah, and, looking at a replay, Andron was second to the ball before Leek got there, and it's a free kick to County on the halfway line practically with a little over 20 minutes to go. Looks as though St Mirren are going to make another change in a moment. Probably not before this free kick, which isn't within shooting range, of course, but a chance to lump it in the box if nothing else. Captain might well be the target. He won the throw in. He is the target. He's beaten in the air though by Bacchus. Mandron then heads out of the area. A bit of head tennis is followed. Leeks trying to keep it alive. St Mirren can't quite clear, but eventually Afete brings it back to the halfway line, and then goes after a little เก็บกดนะเก็บกดมาตั้งนานนะครับตั้งแต่วันเสมอเชลซีใช่ไหม Headed clear back to the halfway line. Only to Jenks though, and then not for the first time. Substitute just come on. Sims has slipped. It might have been offside anyway, and it's a free kick to St Mirren, and a chance with that stoppage in play to make a double change. And
Well, he's had no service, Mandron. He's going off. It's a triple change. Mandron, Jameson and Bumono are going off. Ayunga, Lasagna and Brown are coming on. Yeah, so it's been decisive, hasn't he, Robinson? And Lasagna and Brown will bring fresh impetus. Jameson had his moments, but you mentioned it, you know what's coming, don't you? And he got the ball near to the box at one stage, then 4 Ross County defenders went to เอา his left-hand side. เปิดเข้าไป โอ้โหยิงไอ้เหี้ยนึกว่าจะ4-5-3อีกโอ้โหอะไรวะเนี่ยคิดว่าลิเวอร์พูลจะได้4แชมป์ตามที่เขาทำนายวะไม่อะพี่ไม่ได้หรอพี่ FA ครับก็ยากแล้วพี่ไม่ได้อ้าวนิวคาสเซิลเนาแล้วครับเพื่อนๆจากแอนโทนีกอร์ดอนYeah, it didn't look as though he was appealing for a free kick. I think they're just checking if it's a free kick or a throw-in. They're not quite sure, but Boyd Muntz has been given the okay for the free kick. It's just a deep corner, really, right on the touchline, maybe 5 yards or so from the corner flag, a little bit further than that, 10, 15, swung in by Boyd Muntz, and it's stabbed into the back of an attack and then cleared at the second attempt. A little bit fortunate. I don't think it was convincing delivery. Again, it struggled to beat the first man, but it almost caused some panic as St Mirren come again with Ayunga shots, but miscued from 20-25 yards out, wide of the near post. But just trying to get involved. They need a goal. They've got 17.5 minutes plus stoppage time, and shots off. It wasn't a convincing strike, but it's an effort at goal. Yeah, more direct, isn't it? It's by Younger there. Some bemusement at his colleagues, who I think suggested he should have passed it because, as you say, it wasn't the most convincing effort. Obviously, time continues to tick. Ross County, of course, they've got a second goal now. That would probably be enough, but the ball over the top is well read by Fraser, whose clearance took a deflection off Sims, and it'll be a throw-in to St Mirren, deep inside their own half at the moment. But it's possession back as Don Carey looks a little bit nervous, hoping that his side can, of course, just see out the last quarter, well, less than a quarter now. 16.5 minutes plus stoppage time. Lots of possession for St Mirren, but at the moment they're struggling to get out of the middle of the pitch. Can't get it downfield and make it stay. A lot of their efforts at goal have been from outside the box. Scott's effort from inside the box is from a tight angle. They're just struggling to open up Ross County, which is surprising given how many goals that Ross County have conceded this season. Hit long by the home side, big up and under, but it's dealt with. It's going to come back, trying to use the pace of Brown down the right-hand side. He's just got in behind Leake, and then he kept it in, but then as he was coming up with a plan, he slipped over and took the ball with him into touch. Goal kick to Ross County. I'm thinking 1 goal's enough, Jack. I think so, yeah, just because the lack of creativity and lack of chances that St Mirren have produced so far. It was a poor goal to concede, but Ross County, the way they play at the moment, they don't look like they're going to cough up that kind of chance to the visitors, who do a lot of running, creating anything. As I said before, it seems that Don Cowie is coming in this interim role, and his priority is just to get his side through the basics well and play the percentages, and it's working out for him so far. Don't keep many clean sheets, but they're heading for 1 at the moment. There's still 15 minutes plus stoppage time left, and of course the advantage is only 1. Ought to be a little bit of a defensive climbing there, but no foul given. St Mirren win it back near the halfway line, but then try and come back quickly. Boyd Muntz's layoff is it's behind Tanzo, who'd overrun the ball, and then it trickles into touch for throwing to Ross County. And nervous faces in the crowd, and hanging on is exaggerating the problem. They're not threatening a second goal, Ross County, and so there's always going to be those sort of nervous feeling for the fans, I'm sure. And here comes St Mirren in possession again, but the layoff is back
into their own half from Boyd 6-2 Cross to Bolton, switches it back to the left. เหี้ยมันโหดจริงๆอ่ะโควาสิตยิงนะเพื่อนอะไรวะเพื่อนมันไปโดนตัวไหนของวาซิตี้เนี่ยเพื่อนมันโหดอะไรขนาดนี้วะโอ้โหเพื่อนมันไปได้ยังไง He'll just have to get on with it as best he can. But again, it's a decent position to get into. Crossing into the box remains poor. Yes, it does. Tanza's been especially guilty of that. It's almost, was in the Ross County playing the percentages. It's been a percentage ball. He's not picked anyone out, and he seems to be lofting it and giving, well, almost catching practice more than anything. There's no real pace and venom. But when he has done that, he hasn't beaten the first man. So maybe just lacking confidence. Yeah, the Ross County will be happy with that. Only takes one delivery, of course. Gives, I should say, Unga now a chance aerially. They do have some presence in that forward position. Do St Mirren, they're just struggling to find him at the moment. They've got some defending to do. Have Saints under a little bit of pressure is Asani, but he's managed to hold off that pressure, lays it back to Fraser, out to Tanza, down into the Ross County half, cleared though by a Fete that's going to bounce through to Hemming. Indication that Ross County รอบต่อไปใครเจอซิตี้เตรียมตัวกลับบ้านไอ้เยี่ยงโหดพี่ quickly as possible perhaps. Ball over the top looking for Brown, but that's got too much on it. And that will bounce behind for a goal kick to Ross County. I think Stephen Robinson, that look hasn't changed since the 11th minute. It looks absolute frustration on his face. Yeah, he does almost disbelief that look, wasn't it? It's just like exasperation, I think is the best way to describe it. He looks like he's lost all hope, doesn't he? As the camera focuses in on him. His team will play better, no doubt about it, than what they have done for 78 minutes of this game, and yet they might still win it. They're certainly getting more bodies forward, they're looking a little bit more up-tempo, well, execution has not been good, and that's an example of it, as Boyd Muntz runs into trouble. Reed tries to bring it away, but he's dispossessed. And St Mirren will start again with Fraser, feeding it out to Tanza, right-footed, can't get it up to a younger as a Fete pumps it back into the St Mirren half. This time Gogic beats Sims to the ball, goes back to Hemming out of his area before he launches it long towards a younger. I think he got the flick on, but again a Fete's got the second ball. Slightly miscued clearance, but it's found touch and away from danger for the time being. St Mirren, of course, in a rush to take the throw-in, and they've been allowed to do that near the halfway line. Nice little 1-2, Boyd Muntz now out to Brown, under pressure there with two around him, another poor cross into the middle, bounces into the 18-yard box before it's cleared, and St Mirren have to settle for the throw-in. Gogic goes up to the feet of the younger this time, who's under real pressure trying to hold off 2-3 defenders. He wants a free kick, he's not going to get it, and Ross County have it back. Thought there might have been a potential for a counter there. Not quite, as it's held up with the overlapping run of Reed. He's got two in the box to aim for, he doesn't get it past the legs of Bolton. He has to go and retrieve it, he still has possession. Then there's a double ricochet as Bolton got a foot in. It's come off Reed last. Throw in is St Mirren's. Inside their own half, with a fraction of it, 10 minutes to go. Hit long downfield to Alassane, but it's again too heavy, bounces beyond him. St Mirren, sorry, Ross County, anywhere will do. เฮ้ยแบ็คเวิร์ดตีเสมอ 1-1 ว่ะ Here is Fraser. Infield to Boyd Muntz. Fraser's carried on his run, trying to lead by example, slips it inside the fullback, can he get there? No, he slipped as he did right on the byline, Alassane, and it's gone behind for a goal kick. All of a sudden Fraser up as part of the attack, and it was not a bad position to be in, but there's no end product. No end product, but as you mentioned really in the first half, they seem to be getting a bit deep at the moment. Ross County did that as the
game went on in the first half, and it was very, very deep, and that was kind of shown by how far Fraser was allowed to advance with the ball. He's doing a good job of taking seconds out of the game, isn't he? Wickens, he's taking a good half a minute, maybe more out, clears his lines, but the thing is, it's coming back at the moment. I think the strikers are tired for the hosts, and the defence are very, very deep. That's wild by Leek, but advantage is being played now because it's going to be a yellow card against Leek for a wayward challenge on ball. No, is it, or is it? Yeah, he did get him. He did get him. For a moment, I thought he was getting a yellow card for diving, but no, Leek's gone into the butt, like you say. He was always second best. That might have even been third best to anybody else on the pitch for that one. And it was nudged past him. The ball had gone, I think it's fair to say. And it's a dangerous position in the sense that it's near a corner, but as I've already said, in my opinion, the delivery from these set situations has not offered the attackers much chance. It's maybe 25 yards. Again, it's right on the touchline. Delivery doesn't beat the first man, and it's headed back to the free kick taker, who's got a second bite of the cherry, but he is closed down, needs some support. It comes from Bacchus, who tries to feed it down to Boyd Muntz, and he does at least win his side a corner ลูกที่7ยังไม่มาแบ็คเบิร์นตีเสมอใช่พี่ตีเสมอ1-1เอาเฮ้ยเลสเตอร์นำหวานเพื่อนยีเลสเตอร์ขึ้นนำช่วงทดเวลาตามบอลมัดใครไว้ที่ยิงอ่ะเพื่อนโอ้โหA couple of players, but a jostling. It's all good-natured, it would appear. Both have got sort of smiles on their face, King and Lasagna. Right next to the keeper. Lasagna's trying to make himself a nuisance. King is trying to stop him doing that. Delivery is going to be an in-swinger. It's high towards the far post, but it's another good claim from Wickens. There's bodies around him. A semblance that there's half a chance there, because I don't think he actually leaves the ground. But having said that, I'm not sure too many St Mirren players did either. I guess they're always second best. Better delivery than last free kick, but it's still not good enough. It was a better delivery, wasn't it? But it's just too close to the goalkeeper, who stood his ground and stood firm. That's a mistake by Aina, but he got away with it because Tanz's touch was too strong, but they're so deep at the moment. Ross County are barely coming out of their own box, and it's allowing St Mirren to just get that field position and even maybe try and force a mistake from the opposition. Another poor cross from Scott, and it's clear up to the halfway line. Gogic has it there, forcing Mirren, so he's going to come back. They are just retreating towards their own 18-yard box. They do try and counter Roscoe, they just can't keep hold of the ball long enough. Can they keep St Mirren out? It's with Olasanya on the left wing, coming inside on his right. Seems to take a while to get it under control. Boyd Muntz takes over, but then I don't know if that's deliberate. He's gone low. Shot comes in from Bolton. He's 40 yards out. It's over the bar. That's symptomatic of St Mirren's struggles in the final third. They're not getting anywhere, and so Bolton's trying his luck from all sorts of distances and doesn't threaten. Yeah, it's unkind, isn't it? But when you say a centre-half trying to score from 30 yards, you know his team are starting to get frustrated. A triple change by the looks of it for Ross County. Effette's in a decent game. With Knox in there as well. He's going to be off. Murray too is in a lot of running, and Chief, who's on a yellow card. Henderson, Harmon and Brown, the players to replace them. Yeah, obviously fresh legs as much as anything. They're not seeing much of the ball either. Another factor is, of course, Chief's on a yellow card, so that's something to consider. I think they're going to protect the 1-0, I reckon, as the genius that I am. 1-0 with 5 minutes to go for the side, second bottom of the table. They're going to want to keep that clean sheet to get the 3 points. 5 minutes left, plus stoppage time. St Mirren got a chance in them.
ball over the top is flicked on by a younger, but it's only partially cleared. Oh, and there could be a chance. Oh, this is in the back of the net. What on earth was Aina doing? He had a chance to clear. Was he trying to shield it forward? The keeper to come off his line. Doesn't matter. Olasanya has beaten the player to the ball. It's in the back of the net. I don't think it was the cleanest strike. Maybe a fraction scuffed. Maybe that wrong-footed Wickens. But I thought Aina was going to clear it, and he didn't. I'm not quite sure what he's doing. It's half a flick on. Aina seems to be in control of the situation. He just waits and he waits and he waits, and Olasanya just gets in round the side of him. The goalkeeper's, I think, anticipating that the defender, he just gets caught in two minds. Maybe they go to sleep a bit there, Ross County. There's no one marking Scott, and that just kind of throws everyone out of kilter. Aina's perhaps distracted, and maybe I'm looking for excuses. He just stops, he just waits, and Olasanya shows great determination to get him round the side and with his left foot guide it past the goalkeeper. And it's game on now, isn't it? Game on. They're definitely trying to hold out now. 1-1 it's not great defending. Obviously, it's not as catastrophic defending in the same sense as, of course, the Ross County goal, where two defenders teed up a striker. But it's certainly not good defending. And, well, now it's only a point as things stand, but with 3 minutes plus stoppage time, they've got the bit between the teeth. Here they go again. This played through, could be a chance. Scott stabs it towards goal, but he's miscued. I think he was possibly trying to be a bit too nonchalant, because he's clean through after being set up by Olasanya. Keeper to beat, and it's horribly wide. What an impact Olasanya's made. I just don't think he fancied it on his left foot, did he? He just tried to guide it, toe poke it really past the goalkeeper, who tried to narrow the angle, but trying to hit the targets. Nervous faces around Dingwall now from the home fans. St Mirren, best part of a 4-hour journey from Paisley up to the Highlands. But suddenly there's a chance that they might be going home. It might all be worth it. Yeah. Both teams have scored as well. I said that wouldn't happen. I'm getting everything wrong, as Leake has been caught. Yellow card given to, I think that's a younger who's going to get it just a fraction late. And Leake, who's on a yellow card himself, of course, is picked up, is picking himself up. Yeah, I'm not sure that's a yellow card challenge, but he didn't win the ball, the younger. He's gone into the book. Free kick to Ross County on the halfway line. And an opportunity to get it forward. Into the final 2 minutes, though, in Dingwall. Independent unofficial off-tube studio commentary. Ross County gifted a goal. Not quite as much of a gift, but still defending wasn't great for the equaliser, which didn't look like it was coming. And now it's anybody's. The free kick comes to nothing. They've gone long and early, and it's cleared. And then just closed down as he was trying to work out what to do with it. Brownie has to settle for the throw-in, because it's blocked into touch by goal scorer Olasanya. And it doesn't look as though Brown's in any rush to take this one. He goes down the line, but miscue from Gogic, and Sims has got him behind him. Low ball in towards the near post, blocked by Fraser, and then Gogic hooks it over his head into touch, giving his tee up for White in the first half. He might just have been nervous there. Header forward, though, from Brown for Ross County is a little bit ambitious, and St Mirren are able to clear. Potential counter on, but not enough on that pass this time. Not a great clearance from Brown, and St Mirren have it once again, although Olasanya goes back into his own half to find Tanza. 30 seconds left. There's a whole lot more energy about St Mirren now. It's taken a gift of a goal to get them back in it. 86.5 minutes it's taken them to get going. They've got a sort of vibrancy about them, but again, counties need to get away from the edge of their own box. They're inviting the pressure. Fortunately for them, it looks like Joe Nyunga has brought his wrong boots this evening. He just can't seem to get control of the ball. From Brighton man, the board comes at 7 minutes of additional time. I'm not quite sure where they've got that from, but it serves up an entertaining end. Yeah, I mean, obviously they made a load of subs, but a few of them at the same time. 7 minutes, and we've just entered that. One apiece. Ross County in front of the 11th minute. St Mirren equalised in the 86th. So a goal at each end of the game, and
Looking more likely, no surprise, St Mirren. They've got the possibility of course, going above Kilmarnock with the victory. A draw won't do it. That will have, having played a game more than Kelly, but they've still got to get that win, and they're 6 minutes away from not achieving it. Gogic, well, he goes for the diagonal, it's blocked. Might have just caught it in a rough area there, Henderson. Could just be time wasting. But sorry, it's White actually. But he might have got that in the midships, and he's slow to get up. Throw into St Mirren on the halfway line, right hand side. And foul throw, but it's allowed to continue. Bolton has it. He's not being closed down either. Cross again doesn't be the first man. It's actually flicked on inadvertently. Shot comes in from 25 yards out, but always rising from Boyd Muntz over the bar comfortably. And that is a goal kick, and I think Wickens might just take a few more seconds off this one. Yeah, draw suits Ross County more than it suits St Mirren. You would think certainly would have taken it, you believe, coming into this game. St Mirren will answer themselves to win, and disappointing for Ross County because they played a pretty structured game, very pragmatic. One error they've made, they've been punished for it, but they just need to make sure they can hold on for a point. Yeah, talking as if St Mirren are the only side that can win this. Of course, that's not true, as that's a strong challenge from Tanzer. This might go into the book. Yeah, just getting inside him was Benson. He's been flattened. Henderson, rather. He slightly overran it, Henderson, but of course he's quick enough to get to the ball. Came inside Tanzer, whose eyes were lighting up for a strong challenge. Once the ball's gone, it's a yellow card. No surprise. And a free kick. Level with the right edge of the box, but a good 35-40 yards from goal, so I don't think they're going to be striking it at goal. Try and tease it into the middle, get some kind of headed opportunity. Delivery from St Mirren's been pretty poor from set-piece situations, because they've had more of them. And what's the delivery going to be like? It's not the worst. Bounces once, not just once, twice. Sims waits for it to come, but Brown won't let it and hooks it away into touch, throw into Ross County. And the threat remains for the home side. Taking a bit of a chance letting the ball bounce, but I suppose there's challenges on the ball. They've taken the throw, whipped in right-footed, high and hanging. Tanzer wins the first header, but it's headed across the face of goal, or through the 18-yard box. It's hooked away before it can go behind. For a goal, for a corner kick by Brown, back there helping out defensively. Throwing is Ross County's, but they've given away possession. Well, that's not a great clearance though from St Mirren. It's picked up by Henderson. Lofted in down the channel towards White. He nods it down. Edge of the box, slip through for Sims to the byline cross, blocked behind by Fraser, and that will be a corner kick to Ross County. All of a sudden, County have got a bit of momentum. Yeah, whatever all we're saying about St Mirren seem to have found their energy, so do Ross County now. King's delivery's been pretty good, you have to say, since he took over the set pieces, and they've certainly got plenty of targets to aim for. Yeah, it's going to be an in-swinger, right-footed from the County left. Kings across to take it. Nobody's on the penalty spot, they're all in the 6-yard box. It's punched away by Hemming to the edge of the box. It's miscued back into a dangerous area. I'm not sure if that was an attempted shot or crossed. It was neither. That was from Henderson, and St Mirren were able to clear it up to the halfway line. Brown beats Lasagna to the ball. Has to go back to his keeper though. He launches it downfield. Tanzer's only helped it into the path of Henderson, but then wins it back. Hooks it into the County half, and under no pressure, Aina is able to turn and clear. Gogic heads it back into the County half, and then a little bit too close to his man. Leak is pushed over. Alasanya has been really full of running. Perhaps no surprise once after scoring, but his pace and liveliness has just meant that Leak didn't want him to settle. Free kick in the centre circle. Got to be worth or be pushing for a start now against
At Aberdeen rather at the weekend. He's made a big difference last time. Not just got the goal, but his dynamism wasn't there before. Yeah, I think Brown's had an impact down the right as well. Certainly after he came up, simply by keeping Leek or Reed wide, stretching that defence. And there was always a feeling James was coming into traffic. Free kick is just lofted to the edge of the box. Henderson, though, heads clear. Sims helps it further from danger, not particularly far. Tanza's going to put it back into the box, and that's a good header clear from Leek. Out of play, throwing it to the visiting side, maybe 20 yards from goal, left-hand side. And Bacchus has come across to take it purposefully, indicating this is going to be launched into the middle. We've seen a long throw yet, but this one is coming in. I've seen worse, but it's a header one, though, by Ross County. Not a great clearance, so second time, so the pressure is still on with Bacchus on the left touchline to Tanza. First time cross, headed away by Aina, up to the halfway line. Godjic is there for St Mirren. Boyd Muntz is going to launch a diagonal back in, which had been there. Brown just scrambling back towards the goal. In the end, he can't get there, and it's arced away from Fraser up from the back. It looked dangerous for a time being, but that might just be the last chance, because 7 minutes of stoppage time is about to be completed. It will be when Wickens takes this goal kick. He hasn't exactly been in a rush. Into the 8th minute of stoppage time. There is the full-time whistle. A couple of defensive errors have allowed 2 goals in. Ross County got the lead in the 11th minute, cancelled out late on by Alessandro. It's finished. Ross County 1, St Mirren 1. Our next football commentary match is getting ever nearer, so why not take the opportunity of having a bet on the match? Whether you're interested in betting on the match result, first player to score, the last scorer, correct score, double result, total goals market, handicap betting, or any other of our exciting markets, it's fun to be involved. Don't forget, when the match kicks off, you can sit back and enjoy superb independent studio commentary while also enjoying our in-play betting opportunities. Good luck. Our next football commentary match is getting ever nearer, so why not take the opportunity of having a bet on the match? Whether you're interested in betting on the match result, the first player to score, the last scorer, correct score, double result, total goals market, handicap betting, or any other of our exciting markets, it's fun to be involved. Don't forget, when the match kicks off, you can sit back and enjoy superb independent studio commentary while also enjoying our in-play betting opportunities. Good luck. Our next football commentary match is getting ever nearer, so why not take the opportunity of having a bet on the match? สวัสดีครับ interested in betting on the แมน match ซิตี้ result, จบ the เก first ม player แล้ว to score, the last scorer, ใช่ครับพี่ double result, total goals market, ช handicap นะแล้ว betting, or any other of our exciting markets, ที่ it's ชนะ fun แล้ to ว be involved. Don't forget, when the match kicks off, you can sit back and enjoy หก superb หก independent สองใช่ studio ปะ commentary ผู้ while ซิตี้ also อ่ะพี่ enjoying our in-play betting opportunities. Good luck. แต่คู่เนี่ยพี่แต่คู่ไอ้เลสเตอร์อ่ะมันต่อเวลาไงแต่เลสเตอร์เขาเสือกพลิกกลับมายิงได้ไงพี่ที่สำคัญอ่ะเลสเตอร์ชนะแล้ว1-0เอาตรงจบแล้วใช่ไหมพี่เรียบร้อยเพื่อน1-0เลสเตอร์ก็ชนะโอ้โหอะไรวะเนี่ยซิตี้ก็ชนะ6-2เลสเตอร์ใกล้แล้วนี่ใกล้แล้วครับ
ตื่นขอโทษพี่ผมไม่ได้เปิดเสียงไว้ ขออภัยพี่ขออภัย แต่ยังดียังได้ยิน เอ้ยแต่ยังดียังเห็น เวลา3 นาทีพี่คู่เลสเตอร์อะเลสเตอร์ประตูดาวรุ่งใช่ใช่เอ้ยแต่คู่นิวอ่ะเหลือคู่นี้จบใช่ไหมถ้าเลสเตอร์ชนะเดี๋ยวดูแบ็กเบิร์นกับคู่นิวต่อมันก็ยังเสมอกันอยู่พี่แบ็กเบิร์นกับคู่นิวอ่ะแบ็กเบิร์นประตูดาวรุ่งเหรอเลสเตอร์น่าจะใช่นะประตูชาวโปแลนด์อะจาขอบตัวโคเลซี่อะไร อ่านยากว่ะโหภาษานี้อ่านยากมากเลยเอาแล้วหลุดแล้วพี่เพิ่งตื่นมาสักพักเข้ามาเจอตุ๊กคอพับแล้ว หลับไปอ่ะพี่ต่อเวลาเลยโทรปลุกไปไม่ตื่น ขอโทษครับพี่ผมไม่ได้เปิดเสียงเรียบร้อยพี่เลสเตอร์ชนะคู่นิวกับแต่แม่งแบบไอเดือดพี่เราดูคู่ไอ้นี่ต่อนะพี่แบ็กเบิร์นกับนิวคาสเซิลอะต่อเวลาไอ้ยังพูดถึงแบ็กเบิร์นสู้นิวคาสเซิลได้ไงวะพี่แม่งในแชมเปี้ยนชิพแม่งก็อยู่อันดับ16นะพี่ใช่ครับเลสเตอร์ชนะพี่1-0ดีใจด้วยครับน้องพัดเข้ารอบต่อไป
เอาโอ้โหพูดถึงอะพี่นะแบ็กเบิร์นอะพี่ดูคู่แบ็กเบิร์นอยู่นะพี่แบ็กเบิร์นกับนิวคาสเซิลอยู่นะพี่เอาเพื่อนๆไปแบ็กเบิร์นไม่น่าเชื่อแบ็กเบิร์นแม่งสู้ได้เฉยนี่ครับนี่อดีตแชมป์พรีเมียร์เนี่ยเฮ้อมันจะยิงจุดโทษจริงเหรอพี่คู่แบ็กเบิร์นกับนิวเนี่ยเลสเตอร์ยังชนะได้เลยเลสเตอร์ก็เขี่ยนิวคาสเซิลตกรอบไปปะเพื่อนครับบูโน่กิมมาไลท์คนเปิดแล้วแม่งเราพูดถึงตัวแบ็กเบิร์นที่ผมไม่รู้จักเลยนะเว้ยเพื่อนไม่เหี้ยสักตัวเลยอะเพื่อนเนี่ยแต่มันสู้ดีอะสู้นิวคาสเซิลดีไมลี่แล้วพูดถึงนิวคาสเซิลมันก็ชุดใหญ่เหมือนกันนะเว้ยเพื่อนพี่ไม่ได้มาดู2 คืนใช่หอพักผ่อนหมอนัดนอนน้อยครับเดี๋ยวความดันขึ้นนะหมอเอ็ดเอาครับเลยหยุดดูไป2 วันเมื่อวานผมก็ไม่ได้มาไลฟ์พี่เมื่อวานอะ
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเซฟได้ไงอ่ะพูดแบ็คเบิร์นโอเคแบ็คเบิร์นแบ็คเบิร์นเดือนก็ตั้งแต่เดือนหน้าไปผมก็จะไม่ค่อยไลฟ์ตอนดึกแล้วเหมือนกันถ้าไม่ใช่คู่ใหญ่อ่ะพี่ถ้าไม่ใช่แบบคู่ใหญ่ๆจริงๆนะผมก็จะไม่ไลฟ์ตอนดึกแล้วเหมือนกันพักผ่อนเพราะผมหลับบ่อยมากเลยผมก็ไม่ไหวอ่ะอืมโอ้เชี่ยเอ้ยไม่ได้เหนียวว่ะไอ้เหี้ยเพื่อนประตูแบ็คเบิร์นอ่ะเหนียวชิบหายอืมเน้นที่ไม่ใหญ่เหรอพี่จะมานานไลฟ์ตอนช่วงหัวค่ำตอน4 ทุ่ม5 ทุ่มมากขึ้นด้วยจะมาไลฟ์พวกคุยเรื่องฟุตบอลกันมากขึ้นด้วยพี่ไม่เน้นไม่เน้นทีมเล็กละเน้นเฉพาะแบบท็อปซิกหรือไม่ก็บางครั้งก็จะไม่ใช่ท็อปซิกด้วยอาจจะอาร์เซนอลแมนยูแมนซิตเชลซีอะไรท็อปซิกก็แหละพี่อาจจะเน้นแค่ท็อปซิกพอแล้วก็มาคุยหลังเกมอะพี่ว่านิวมันจะชนะไหมพี่วินเพื่อนนิวมันชนะแบ็คเบิร์นไหมเจอซิตี้เมื่อกี้แม่งฮาแลนด์ยิงยิงกี่ลูกวะยิง5 ลูกใช่ไหมก็โหดแล้วนะพี่เจอเดอะบอยแอสซิสต์4 ลูกอีกโหดเมื่อกี้มีโซไซดัดเสมอมา
มาลาก้านะครับ1-1ลียงจุดโทษไปคู่เนี้ยจริงๆให้นิวตกรอบอ่ะคู่ไม่มันไม่ต้องมาไลฟ์เอาเวลาไปนอนดีกว่าเพราะตัวต้องขายของใช่อดนอนไม่ดีอันตรายนะใช่พี่ตื่นเช้าอ่ะเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์นี่ตอนที่ผมแบบคุยหลังเกมมากขึ้นคุยก่อนเกมหลังเกมอะมากขึ้นพี่เอาไว้เพื่อนเนี่ยเพื่อนตัวนิวคาสเซิลน่ะก็แบบชุดใหญ่ไฟกระพริบเหมือนกันนะเพื่อนวันเนี้ยเอาชุดใหญ่ลงหมดอ่ะเนี่ยตัวสำรองอย่างที่ลงมาฮาวิบาลมิเกลเมลอนนะลูอิสไมลี่ลิฟาเมนโตลงหมดเลยอ่ะแม้กระทั่งตัวจริงที่ลง11คนก็สุดยอดนะเพื่อนแต่แม่งตัวตัวไอไอไอแบ็คเบิร์นนี่คือผมไม่รู้จักเลยสักตัวไม่คือไม่รู้เลยไม่เคยเห็นเลยว่าเพื่อนๆโทษไปเพื่อนๆคู่เนี้ยทุกอ่านข่าวเรียวฟอร์ดินานด์ยังครับที่มันบอกว่าพี่ต้าเราต้องต้องไปคุมแมนยูโคตรขำเลยจริงเหรอฟอร์ดินานด์นี่นะมันบอก
เนี่ยอย่างเอดูก็ให้สัมภาษณ์นั้นเพื่อนตอนช่วงซัมเมอร์อาจจะมีกองหน้าเวนนินามก็พูดมันได้ไงวะจริงครับข่าวเมื่อกลางวันนี้เองมึงให้เดต้ากูไปคุมแมนยูเหรอมึงไม่ไปคุมเองอ่ะเฟยนานสัตว์เอ้ยเก่งนะกับมึงอ่ะไปเก่งนะมึงไปคุมเองนู่นไปมันอยากได้พี่ต้าเหรอบอกพี่ต้าเราต้องไปคุมแมนยูโคตรขำเลยมันมีข่าวยาวกว่านี้อ่ะพี่คุมแมนยูเพราะอะไรอ่ะมันบอกเหตุผลไหมเพราะอะไรคือทำไมถึงอยากให้พี่ต้าไปคุมแมนยูเอาเรียบร้อยเรียบร้อยนิวคาสเซิลเรียบร้อยยิงเรียบร้อยโอ้โหไอ้เฮียเซฟได้เฉยเลยอะไรกันวะเนี่ยอ๋อเพอพิต้าเราโหดเอาเรียบร้อยไอ้เหี้ย โอ้โหติดเซฟเหมือนกันแบ็กเบิร์นหลุดเดี่ยวอะไรวะเนี่ย มันประสาทด้วยแหละครับเดี๋ยวแซะปืนเดี๋ยวชมปืนมั่วไปหมด เอาไปแล้วนิวคาสเซิลโอ้โหแม่เพื่อนไม่ได้ครับยังไม่ได้เอาเว้ยเอาเว้ยเพื่อนๆหอยบานยิงโอ้โหเหี้ยเกือบได้ เอาวิบาล
ครับโดนถอดออกไปแล้วเพื่อนเหมือนในแกลลี่ครับกับคาร์เลเกอร์ครับเดี๋ยวชมเดี๋ยวด่าทีมเราไอ้พวกนักวิเคราะห์เกมจริงอ่ะพี่จริงจริงพี่แม่งชอบด่าเราชิบหายเอาเว้ยเพื่อนอีก3 นาทีอีก3 นาทีเออเอาเพื่อนมันต้องยิงจุดโทษวันเนี้ยดูทรงนะเพื่อนเอาเพื่อนยิงจุดโทษเถอะเพื่อนอยากดูจุดโทษเพื่อนคู่นิวคาสเซิลกับแบ็กเบิร์นเนี่ย
เอาเพื่อนทดเวลา1 นาทีครับครึ่งแรกเอาเพื่อนหมดเวลาว่ะเอาว่ะมายิงจุดโทษครับคู่แบ็คเบิร์นกับนิวอย่าหลับสิ ไม่หลับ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 ยิ่งเกมที่เราชนะลิเวอร์พูลกันเลเกอร์มันออกมาออกอาการเกินว่าพวกเราดีใจเกินกันเวอร์ครับเหมือนได้แชมป์มันคงแค้นทีมเราที่ชนะทีมมันมากกว่าใช่ใช่ใช่ผมจำได้เลยมันด่าเราหาว่าดีใจเกินเหตุครอปยังบอกเลยว่าก็ไม่เห็นเป็นไรเลยเราก็รู้ว่าลิเวอร์พูลแต่ก่อนเราเจอลิเวอร์พูลคือเราสู้ไม่ได้ไงพี่เราเจอลิเวอร์พูลคือเราโดนอ่ะโดนอย่างเดียวอ่ะพี่โดน3 ลูก 4 ลูก 5 ลูกตลอดเลยอ่ะถ้าเราแบบมีความพัฒนาการอ่ะเรามาชนะเราจะดีใจไม่ได้เหรอวะเฮียงงมากเลยเฮียเวลาครอปยิงได้แม่งครอปวิ่งไปดีใจครึ่งสนามเฮียเหมือนได้แชมป์อ่ะวิ่งกระโดดดีใจไม่เห็นมึงพูดบ้างเลยส้นตีนจริงไหมอะพี่เวลาครอปชนะครอปดีใจอ่ะเห็นครอปวิ่งแม่งนู่นอ่ะครึ่งสนามอ่ะวิ่งแล้วก็ชกลมเขาอ่ะเนี่ยวิ่งไปแล้วก็ท่าเนี้ยเนี่ยท่าเนี้ย ไม่เห็นพูดบ้างเลยเฮียใช่ไหมล่ะพี่อ่ะใช่ดีกว่าใช่ครอปยังไม่ว่าเลยครอปออกมาเป็นเรื่องปกติชนะก็ต้องดีใจใช่พี่เอาเพื่อนนิวคาสเซิลยิงก่อนนะเพื่อน
โอ้โหเรียบร้อยแบ็คเบิร์นชนะ4-3เกียรตินิวใช่พี่อ้าวเฮียแล้วไงแบ็คเบิร์นเอ้ายิงติดเซฟตั้งแต่หัววันเลยอะไรวะโอ้โหอ้าวเฮ้ยติดเซฟเหมือนกันเอาเว้ยเอาเว้ยแบ็คเบิร์นเซฟได้เหมือนกันเว้ยไม่เข้าเด็กนิวเด็กเก่าเลเตอร์ใช่เรียบร้อยครับ อือหือเอาเว้ย1-1เว้ยอยากให้แบ็คเบิร์นกลับมาพรีเมียร์ใช่ครับอดีตแชมป์พรีเมียร์เลยนะใช่พี่แสบมากตอนนั้นอ่ะอู้แต่ตัวมันดีนะพี่ตอนที่มันได้แชมป์อ่ะอืมดูทรงแล้วน่าจะยาวเพื่อน
ไม่นี่มันรอบห้าใช่ไหมพี่เพื่อนๆคือมันรอบห้าเนี่ยนี่มันรอบกี่ทีมวะพี่เพื่อนๆรอบ32ใช่ไหมหรือว่ารอบเท่าไหร่วะพี่เรียบร้อยรอบ16อ๋อ16ทีมเหรอพี่ใช่เว้ย16 ทีมเว้ยวันนี้4 คู่วันนี้3 คู่เมื่อวาน1 คู่แล้วก็พรุ่งนี้อีก4 คู่ใช่16เข้าเพื่อเสมอนะเพื่อนไม่เข้าไม่ถ้าไม่เข้านี่อืมเรียบร้อยเพื่อนๆไอ้เหี้ยตบล่อครับเสียดายครับใช่ครับรอบ16เสียดายนอนเราครับถ้วยนี้ของชอบใช่เรียบร้อยเพื่อนแบ็คเบิร์ดคนสุดท้ายยิงไม่เข้าอะไรเพื่อนโอ้โหคนสุดท้ายยิงไม่เข้าเพื่อนเรียบร้อยครับเพื่อนจบเจ้าไปแล้วหรือวันนี้สรุปแล้วหลายเพื่อนสรุปตามนี้ครับเพื่อนๆทีมที่เข้ารอบก็มีเลสเตอร์นะครับนิวคาสเซิลแล้วก็แมนซิตี้นะครับเออไหนวะพี่นี่ครับพี่ก็น่าจะเป็นโคเวนที่ใช่ไหมครับโคเวนที่ซิตี้แล้วก็เลสเตอร์นิวคาสเซิลเลสเตอร์นะครับก็แมนซิตี้พรุ่งนี้มี4 คู่นะเพื่อนๆพรุ่งนี้มีเชลซีกับลีดนะครับนอตติงแฮมกับแมนยูแล้วก็วูฟกับไบรตันลิเวอร์พูลกับเซาท์นะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้แพ้จุดโทษครับพี่แพ้5-4เอ้ยใช่ประมาณนั้นแหละมั้งพี่คนสุดท้ายยิงไม่เข้าอ่ะก็ยิงกันมาเข้าคนละ4 ลูกเท่ากันเอ้ยคนละ3 ลูกนะพี่
แล้วคนสุดท้ายของแบ็กเบิร์นเสือกยิงไม่เข้าครับจบเลยเพื่อนน่าเสียดายเพื่อนนี่ครับยิงเข้ามาคนละ4 ลูกนะครับแต่เฮ้ยแบ็กเบิร์นยิงเข้า3นิวคาสเซิลยิงเข้า4นะก็เลยแพ้ไปนะพรุ่งนี้มี4 คู่นะเพื่อนเดี๋ยวเราโฟกัสกันไปที่คู่แมนยูกับฟอเรสต์นะครับเพื่อนๆหรือว่าเชลซีกับลีดหรือว่านอตติงแฮมฟอเรสต์เจอแมนยูดูแมนยูดีกว่าพี่น่าจะสนุกมากกว่าลิเวอร์พูลไม่เอาเบื่อแล้วดูแมนยูดีกว่าพี่ดูแมนยูเชลซีก็เบื่อไม่เอาอ่ะเล่นหุกควยน่าหงุดหงิดนานเพื่อนดูแมนยูดีกว่าแมนยูกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะเพื่อนพรุ่งนี้ตี 2อะไรวะตี 2:30นะเพื่อนน่าจะตี 2:30ตี 2:45เชลกับลีดดีอ่ะได้พี่ได้ลีดน่าลุ้นได้พี่เชลซีกับลีดเหรอพรุ่งนี้ได้พี่ก็ขอบคุณมากนะเพื่อนๆพี่นะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับก่อนจากกันฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามนะฝากสปอนเซอร์ด้วย@uscore365นะครับที่1เรื่องกีฬานะวันนี้ราตรีสวัสดิ์ฝันดีนะพี่ๆทุกคนนะครับบ๊ายบายนะพี่ๆ